ពីរយ៉ាងដែលធ្វើឲ្យអតិថិជនជាអ្នកតែម្រុកអ្នកហើយចង់ទិញរបស់អ្នកតែម្ដងតើអ្នកមែនទេដែលមានបញ្ហាក្នុងការតាក់ទងទៅអតិថិជនហើយអតិថិជនមិនតង់ទិញរបស់អ្នកតើអ្នកមែនទេដែលមានបញ្ហាក្នុងការជាអ្នករត់តាមអតិថិជនរហូតហើយគេនៅតែចាញ់ឆ្ងាយពីអ្នកអូខេហើយថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូមលីនានាំយកពីរចំណុចធំៗដែលអ្នកត្រូវដឹងបើសិនជាអ្នកជាអ្នកលក់ហើយបើសិនជាអ្នកជួបបញ្ហា ក្នុងការតាមអតិថិជនហើយអតិថិជនមិនទិញរបស់អ្នកអូខេគឺពីរវិធីនោះគឺអ្នកគ្រូនិយាយសាមញ្ញមែនទេតែតើតើលោកថាអេក្សប៊ឺតអូខេអេក្សប៊ឺតអ្នកទិញគឺគេត្រូវការអេក្សប៊ឺតតើធ្វើបែបណាទើបឲ្យអ្នកខ្លាយទៅជាអេក្សប៊ឺតហើយថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូមលីនដាយកពីរវិធីដែលនាំឲ្យអ្នកបើសិនជាអ្នកធ្វើហើយអ្នកនឹងខ្លាយទៅជាអេក្សប៊ឺតហើយអតិថិជន គឺជាអ្នកតេមរកអ្នកហើយខ្ញុំឲ្យលើមអស់អ្នកតែម្ដងអូខេមុននឹងចូលទៅដល់ topic របស់យើងមុនចូលទៅដល់ការនិយាយរឿងរបស់យើងអ្នកគ្រូចង់ឲ្យអ្នកសេះហៅឡូដាក់គ្នាហើយឆែកសម្លេងឆែករូបភាពឲ្យអ្នកគ្រូផងហើយខមមិនដាក់នៅខាងក្រោមហ្នឹងបើលឺប្រាប់ថាលឺបើមិនលឺប្រាប់ថាមិនលឺបើច្បាស់ប្រាប់ថាច្បាស់បើមិនច្បាស់ប្រាប់ថាមិនច្បាស់ខមមិនដាក់នៅខាងក្រោមប្រាប់អ្នកគ្រូមលីនដា Okay, chăm thi có mau hai, dây nói có mau hai đấy. Okay, anh này chú xong mưa tạm thấp lẹt bình tĩnh nó. Okay, what's it? Good day, Kevin có mau hai đấy. Okay, check some length, check rút phiếp, anh này chú phong, thà vì chắc bác được có mình chắc bác. Ta nhẹ sọc sơ bài tê, ta nhẹ sọc sơ bài tê, đa đa mau hai, hello teacher, hello student, sọc sơ bài tê, nhẹ này còn bông châu mưa nữa, ta nhẹ sọc sơ bài tê. Ta nhẹ bàn thua quay khá nơi khổng thằng ngày nâng ạ. Thái đấy comment bị ẩn lốt. Chọc bác nè nè kêu chùm riêp xua, nè kêu chùm riêp xua, Jenny love. Ok. Thái đấy bàn nè kêu ẩn lốt, anh chăng. À, nè kêu. Cả live luôn kêu hát đấy bị ẩn lốt. À, lốt mà hai, lốt mà hai. À. Nè kêu xong mơ, xong mơ comment sẵn nó. Một nâng chỗ tạo topic đó bao nhiêu nè kêu xong mơ comment ở chọc bác sẵn thà. Vì chọc bác đây có ớt, nè nà cho mơ khá. Ok. សួស្តីអ្នកគ្រូវូតគីមសុងអូខេសួស្តីច្បាស់អ្នកគ្រូអូខេច្បាស់ឃើញច្បាស់រូបភាពច្បាស់សលេងច្បាស់ខមមិនដាក់នៅខាងក្រោម You so gorgeous today. Oh my gosh. Maybe I think this ថ្ងៃនៅខាងក្រោមមកពីចាំងថ្ងៃយ៉ាងម៉េចដែរ Okay okay ញ៉ាំ បាយ ញ៉ាំ ទឹក ហើយ នៅ ស្មាន នឹង ញ៉ាំ បាយ ញ៉ាំ ទឹក ហើយ ឬ នៅ ណោ មុន នឹង ចូល ដល់ topic របស់ យើង អះ រាក់ តាក់ គ្នា បន្តិច មែន នេះ យើង បែប បែប យើង និយាយ យើង មិន មែន ចូល មក បែប និយាយ ខាំង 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 ហើយ ទៅ យើង ទៅ តែ រាក់ តាក់ គ្នា និយាយ គ្នា ស្អន ណា Okay ហើយ ជា ពិសេស អ្នក គ្រូ ចង់ ថា ផាន់ ចេះ ការ រួ ការ comment នៅ ខាង ក្រោម នឹង ប្រាប់ អ្នក គ្រូ នឹង ឲ្យ អ្នក គ្រូ ដឹង ណោ ថា អឺ វា លឺ ច្បាស់ ហើយ វា វា ច្បាស់ ហើយ វា លឺ ហើយ ដើម្បី ឲ្យ អ្នក គ្រូ សម្រុក ចូល ទៅ សាច់ រឿង តែ ម្ដង Okay បើ សិន ជា អត់ ប្រាប់ ថា ច្បាស់ ឬ ក៏ មិន ច្បាស់ វា ធ្វើ បើ សិន ជា មិន ច្បាស់ ធ្វើ ឲ្យ អ្នក គ្រូ ត្រឡប់ មក ក្រោយ វិញ ដល់ ពេល ចឹង ហើយ ត្រូវ ខា ចុង ខា ឡើង ពេល ចឹង គេ ខាត់ ពេល ទាំង យើង ខាត់ ពេល អ្នក គ្រូ ទៀត ដូច្នេះ comment ប្រាប់ ថា ច្បាស់ ឬ ក៏ មិន ច្បាស់ ហើយ អ្វី ដែល សំខាន់ តាម មិត្តភ័ក្ដិ របស់ អ្នក មក Okay តាម មិត្តភ័ក្ដិ របស់ អ្នក មក ហើយ ឬ share ចេញ ទៅ ក្រៅ នោះ share ចេញ ទៅ ក្រៅ ដើម្បី ឲ្យ គាត់ ដឹង ឲ្យ គាត់ ឃើញ Okay ច្បាស់ ណា អ្នក គ្រូ Okay good អា កូន អូន ស្អាត ដឹង ថា អា នោះ 1 ម៉ាន នេះ អា នោះ 1 2500 ឯង Okay អា នោះ 1200 ខ្មែរ អ្នក គ្រូ ទិញ មក ពី ខ្មែរ នេះ Okay អ្នក គ្រូ ទិញ មក ពី ខ្មែរ ណា អា នោះ ច្បាស់ ហើយ អ្នក គ្រូ How are you doing? I'm doing good. Thank you so much for asking. Sophie Ra. Okay. អ្នក គ្រូ ចង់ និយាយ ថា ឥឡូវ យើង ចាប់ ដើម ចូល intro មក តែ ម្ដង. ការដែលយើង ចង់ ខ្លាយ ទៅ ជា ជា អ្នក លក់ ដល់ ប្រមាណ 5 ជា អ្នក លក់ គេ គំនិត និយាយ ថា វា អក្រក់ ស្ដាប់ វិញ មែន ទេ. អ្នក គ្រូ ជឿ ថា មនុស្ស ជា ច្រើន និយាយ ទៅ ទាំង គេ ទាំង យើង មែន ទេ. ដល់ ពេល យើង ចង់ លក់ អ្វី មួយ យើង ចង់ ខ្លាយ អ្នក ដែល លក់ ដាច់ ឬ ក៏ អតិថិជន ចូល មក រក យើងមិន ចង់ ទៅ តាម អតិថិជន ទេ វា hot មែន ទេ វា ការ តាម គេ វា មិន hunter ពេល ខ្លះ ទៅ វា បើ hunter ហាន ការ ហាន ស្រី ស្រី វា មិន សូវ បញ្ហា អី ទេ តែ បើ សិន ជា ហាន អតិថិជន គឺ វា រៀង ពិបាក អញ្ចឹង hunter គឺ អ្នក ប្រមាញ មែន ទេ okay ជាក់ ស្ដែង គឺ ការ ដែល យើង ជា អ្នក លក់ okay វា បើ យើង មិន មាន technique បើ យើង មិន មាន គេ ហៅ strategy strategy គឺ យុទ្ធ សាស្ត្រ មែន ទេ យុទ្ធ សាស្ត្រ នោះ បើ សិន យើង មិន មាន យុទ្ធ សាស្ត្រ នៃ ការ លក់ បើ សិន យើង មិន មាន យុទ្ធ សាស្ត្រ នៃ ការ និយាយ គឺ យើង ទៅ តាម គេ អត់ ទាន់ ឯង ហើយ យើង នឹង ហត់ មក ជីវិត តែ ម្ដង យើង ហត់ មក ជីវិត ហ
hay đây vì pro cana thì dương mình đặc biệt thấy dương mình rút tam mà tệ chun dương mình ở chi diêm tam mà tệ chun hồi đó bây là dương cana rút tam cứ kê mình tình dương mà lại kê mình tình dương hồi dương bây khóa tới dương cana sọp ca nghe dương diệt à nẹ mẹ nè đại sọp ca nghe là bỏ nẹ nó bây đại nẹ chờ nó bây đại nẹ tay tao là tệ chun mình nó nẹ cứ chưa thả mình miên bên này cái chọn tay tao là tệ chun này nó cứ chưa thả rồi chưa cho ba mà rồi phía rồi tại nó thả nẹ mình chọn tay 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 chôn được bọt nhẹ nông tê bao sân chỉ nhẹ miền chung rực bàn tay tay nhẹ tay tay nâng ao cái thà ao ao cái thà ấy nâng cứ đòi xa tay nhẹ miền chung rực nhẹ miền chung rực tượng nhẹ tay tay đồ tay chôn tay bê khá kê mình trong giấy cho mùi nhẹ tay bê khá kê bạp lên cái lôi mọi chân á cứ bạp à rõ mình ôi mình dưng nhẹ lúc vô chung bạc vô là rõ bọt nhẹ tay nâng thà nhẹ mình chọn bàn bạp nâng nhẹ mình chọn tay tay tế bí bú trời cái đây ao trời cái thai nè mình chọn về nè cũng chưa tạm đồ ok hầu thằng ngày thì hầu từ nè cũng mà cũng chặt chào tạm đồ tha thơm mạch làm bay cũng ói nè trời tay tới đồ ở tại chôn đồ bỏ nè tiệt tái ao kế chỉ nè mồ rồ nè đồ khuôn ai ao kế chỉ nè mau tên đồ bỏ nè đồ khuôn ai hầu gặp ha giật lôi chim tay giật lôi chim tay ok ao kế giật nó giật lôi chim tay bài nâng tao nhẹ trong ban đấy bài nâng tao nhẹ trong ban đấy bởi trong ban là thà trong ban không mình bật nhẹ kêu ao nhẹ kêu đằng nu nhẹ kêu nâng nuông giật tên là này say hết giật mà ao nhẹ vì pru nhẹ cái chi mình nuông sầm khăn rồi bỏ hay Melinda chạy đồng đội chậm này đằng nhẹ cái chi mình nuông sầm khăn rồi bỏ nhẹ kêu Melinda tôi cho này hỏi bà nhẹ kêu mình giật rồi bỏ sầm khăn ao nhẹ té ta nhẹ kêu giật rồi bỏ sầm khăn đang tại ao nhẹ na ok đối với này nhẹ cái chi mình nuông sầm khăn nhẹ xong nâng từ tu away đại là ó away đại bậc cái away đại ở trà rồi nhẹ cái chi mình nuông sầm khăn ok nhâm hơi nhẹ cái chi mình nuông sầm khăn chăm tốt thà nhẹ cái chi mình nuông sầm khăn sầm rạp thầy nâng nhẹ cái chi mình nuông sầm khăn sầm rạp nhẹ kêu mình lên đà đối với này nhẹ kêu mình lên đà tai tai nuông yộc riêng là ó hơi nâng chậm này đằng là ó mà ai mình nuông sầm khăn đối với nhẹ ta nhẹ đằng khuôn đế ok chúng tôi sẽ nói chuyện à là dân châu tự đạo dân ba hai này kêu dân hai đây ban việt trong ban yes là châu mà đo bầm bảy rồi sam sập nè hao ok nó ta share how to know guys à dân công chăm dù à là này kêu châu tự đạo topic là bao dân tìm mui tại đó đại thừa topic tìm mui đại thừa ai à tệ chôn chỉ nhẹ tiệt tông một rồi nhẹ hỏi nhẹ mà chẳng bắt tiệt tông từ đầu kia nung cứ nhẹ từ tai khai được gì authority hay public authority à bài mạch cứ chia bài mạch nhẹ từ tai chia celebrity ok celebrity cứ ban đi thà một lúc đại lập bay một lúc đại miên celebrity cứ chỉ một đại miên hay bài authority cứ lập bay mình đi bộ chung một cái này authority celebrity celebrity គឺ ជា អ្នក ដែល មាន ហើយ លបី okay អ្នក ដែល មាន ហើយ លបី ហើយ authority គឺ បាន ន័យ ថា អ្នក ដែល ពូកែ អ្នក ដែល ឆ្លាត អ្នក មើល ទៅ បែប ឆ្លាត ជា expert okay អ្នក ដែល ឆ្លាត អា អ្នក គ្រូ មិន ដឹង បក ថា មិន ឲ្យ យើង យល់ ទេ okay ប៉ុន្តែ បើ សិន ជា អ្នក ចង់ ឲ្យ មនុស្ស ឬ ក៏ អតិថិជន តាក់ទង 100 អ្នក អ្នក ត្រូវ តែ ធ្វើ ខ្លួន អ្នក ឲ្យ ខ្លាយ ទៅ ជា celebrity authority lập bay hai cục cài điện nhẹ tay tay thua luôn nè ao lập bay hai cục cài ok lập bay hai cục cài chăm tụt bớt những nhẹ mình đang hàng authority hay celebrity những cái bài tham mạch tay nhẹ tay chăm tha nhẹ tay đã thua luôn nè ao lập bay hai cục cài ok cục cài ok đấy bài nâng hai cái bàn da ra cái chọn lập bay luôn nè vì bố ấy, nếu bê đã kê lập bấy, cứ mình nhẹ tới tam, nhẹ tới trong bàn kê mau, nhẹ na có trong bàn nhẹ lập bấy, nhẹ na có trời càng nhẹ lập bấy, nhẹ na có trong châu cơ bài nhẹ lập bấy. Ok? Rồi chứ này, tôi đã tìm được bọn nhẹ, cứ trời tài thiệt luôn nhẹ. Phở ai nhẹ phải được chiếm mình đại mình score nhẹ chứ nào, tại phở ai mình score nhẹ chứ nào. Nhẹ trời tài khai được chiếm authority, celebrity. You get it? Uh-huh. Your sounds like my sister sound, really? Okay, you're there, but no. Ah,
lâu dương cùng a cho tới đó cho một ngày với bàn tay nè kêu trong đăng thả tao nhẹ vô nè vòi dài nè kêu chạy đại bọt ok vì bùa cả lại nè vì riêng chờ ok là vì riêng chờ mình tách vì riêng chờ hầu nè kêu cái thai dương a tới cả kết mày nè lúc này bao sân chỉ nhẹ vô nè comment bà thằng vô nè thằng cáo mà nè sân độc nè kêu tay một to tiền ok bao sân chỉ nè mình vô thế nè comment bà thằng mình vô thế nung nè kêu nâng áp thì bài bằng to tiền you get it vì bùa cả lại nè vì a little bit deeper you know like I don't think everyone could understand all of this. Yes. Cha nè kêu vô mày nè ok vô bà thằng vô vì bùa cả lại nè vì riêng chờ chứ nè authority celebrity cứ celebrity គឺ squad នេះដែរ squad Kylie អូខេ Kylie ដែរមហាសទ្ធិវ័យក្មេង23ឆ្នាំ Kylie Jenner អូខេគឺមហាសទ្ធិវ័យ23ឆ្នាំអូខេគឺ celebrity គឺអ្នកដែលល្បីអូខេអ្នកដែលល្បីអ្នកដែលល្បីមានល្បីណោះ authority authority គឺបានន័យថាអ្នកពូកែអ្នកពូកែអ្នកមើលពូកែអ្នកដូចថាគឺនៅពេលដែលយើងទៅអានសភៅគេហៅថា author author គឺបានន័យថាអ្នកដែលសរសេររបស់នឹងអូខេអ្នកដែលសរសេរសភៅនឹងអញ្ចឹងណាអូខេI understand now, okay? You'll hire អ្នកគ្រូ, okay? អ្នកគ្រូល្បីដូចម្ដេចវិញ? អះ យើងល្បីទៅកន្លែងដែរបែបម៉េច? ល្បីដែរវាដែរមិនអាប់អាយគេឈ្មោះរបស់យើង តែមិនទៀមគេឈ្មោះឲ្យយើងធ្លាក់ចុះ យើងល្បីនៅខាងផ្លូវល្អមិនមែនល្បីនៅក្នុងផ្លូវអាក្រក់ ពីព្រោះអី? ពីព្រោះនៅពេលដែលយើងល្បីនៅក្នុងផ្លូវល្អ គេចង់ខ្លាយជាអ្នក ហើយគេត្រូវការខ្លួនរបស់អ្នកប៉ុន្តែបើអ្នកល្បីក្នុងផ្លូវអាក្រក់គ្មានពីណាគេចង់បានអ្នកទេមែននេះគេមិនត្រូវការមនុស្សល្បីផ្លូវអាក្រក់អីមែននេះ No way station no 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 គឺនៅពេលដែលអ្នកល្បីគឺមានតែមនុស្សត្រូវការខ្លួនរបស់អ្នកគឺមានតែគេតែចង់បានថាអើទៅចូលទៅធ្វើទៅធ្វើ presenter មកឲ្យនេះផងអ្នកនោះផងអីចឹងគឺមានតែគេត្រូវការអ្នកអូខេដូច្នេះបើអ្នកចង់ឲ្យអតិថិជនជាអ្នកមករកអ្នកអ្នកត្រូវតែខ្លាចជាមនុស្សល្បីត្រូវតែជាមនុស្សល្បីអាអូខេសូមម្ដងទៀតសើច្បាស់អាមកសាទៀតណាបើអ្នកចង់ឲ្យអតិថិជនជាអ្នកតកតងរនអ្នកហើយទិញរបស់អ្នក straight away តែម្ដងអ្នកត្រូវតែជាមនុស្សល្បីជា public ដែរគេស្គាល់អ្នកណាអ្នកណាក៏ស្គាល់អ្នកជាអ្នកណាអ្នកណាក៏ស្គាល់អ្នកអ្នកត្រូវតែធ្វើឲ្យខ្លួនជាអ្នកណាអ្នកណាក៏ស្គាល់អ្នកត្រូវតែជាមនុស្សល្បី authority ល្បីហើយឆ្លាតទៀតល្បីហើយឆ្លាតទៀតមិនមែនល្បីបែបមិនឆ្លាតទេតែអ្នកត្រូវតែជាអ្នកល្បីហើយឆ្លាតទៀតអូខេតន់នៅឥឡូវតន់នៅអាបើតន់ក្នុងអ្នកគ្រូទៅមុខទៀតណាបើមិនតន់ប្រាប់ថាមិនតន់ណាអ្នកគ្រូជឿថាកន្លែងនឹងវារៀងជ្រៅតិចរៀងជ្រៅរៀងជ្រៅអូខេហ្នឹងហើយអះហើយតើយើងត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យយើងខ្លាយទៅជាមនុស្សល្បីតើយើងត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បីយើងខ្លាយទៅជាមនុស្សល្បីអ្នកកំពុងសង្ស័យមែនទេហើយត្រូវធ្វើម៉េចទៅដើម្បីខ្ញុំខ្លាយទៅជាមនុស្សល្បីเนาะគឺមិនដឹងថាត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បីយើងខ្លាយជាមនុស្សល្បីសម័យមុននៅពេលដែលអ្នកចង់ល្បីមែននេះអ្នកអាចនឹងទៅជួលឬក៏ឲ្យលុយខាង YouTube ឬក៏ខាង Television គឺបានន័យថាទៅចូល TV អូខេ TV ទៅបង់លុយឲ្យ TV គឺទូទាត់មែននេះដើម្បីឲ្យអ្នកចូលទៅក្នុងទូទាត់ចូលទៅក្នុង YouTube ប៉ុន្តែនាពេលបច្ចុប្បន្ន No អ្នកមិនចាំបាច់ត្រូវការ YouTube អ្នកមិនចាំបាច់ត្រូវការទូរទស្សន៍អ្នកអត់ត្រូវការទេអ្វីដែលអ្នកត្រូវការគឺ page ហើយនឹង YouTube Instagram Line any platforms okay អ្នកអាចចូលទៅក្នុង platform ទាំងអស់នឹងបានដើម្បីឲ្យអ្នកខ្លាយជាមនុស្សល្បី okay ទាំងអស់ហ្នឹងអ្នកគ្រូតែងតែនិយាយហ្នឹងមែនទេគឺបែបសັບស្រួលឯងតែម្ដងយើងមាន Facebook free យើងមាន YouTube free យើងមាន Instagram free យើងមាន IG Line free អ្នកអាចប្រើ platform ទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បីធាក់ខ្លួនអ្នកឲ្យខ្លាយជាមនុស្សល្បីខ្លាំងជាងតារាទៀតខ្លាំងជាងតារានេះអូខេតែតារាគឺបាត់គាត់នៅតែក្នុងទូទួលហើយណាប៉ុន្តែយើងល្បីនេះគឺបែបមិនទូទួលឥឡូវមិនសូវមានអ្នកមើលអូខេទូទួលនេះពេលបច្ចុប្បន្នមិនសូវមានអ្នកមើលប៉ុន្តែអ្នកដឹងទេថាមនុស្សប្រមាណលានអ្នកមើលទូរស័ព្ទក្នុងមួយថ្ងៃអូខេទូទួលគឺបែបមិនធម្មតាឥឡូវចូលក្នុងទូទួលធម្មតាឯងអត់មានសំខាន់អីទេប៉ុន្តែអ្នកដែលល្បីនៅក្នុង Facebook ល្បីនៅក្នុង YouTube មានអ្នកតាមរាប់សែនអ្នកបានហ្នឹងមកគេហៅថាហើយវ៉ាវហើយវ៉ាវអូខេពីព្រោះអីពីព្រោះមិនមានងាយអ្នកមានមកធ្វើបានអញ្ចឹងអូខេហើយនៅពេលដែលយើងធ្វើបានគឺបែបម៉េច
dương ông nát nó lừa dương ông nát nó lừa nhẹ tay đồng ông nát nó lừa nhẹ tay đồng bọn nhẹ phơi bị bàn với chị này hỏi vì chỉ vì chỉ phơi được bọn nhẹ than nhẹ trời bận to thưa lôi châu lôi thưa biết rồi còn nhẹ nơi truồm ao tè đờ đờ tè chun ngục ruột ngày ao cái chê phong ao cái đầy ao phong ao cái tha ao phong ao cái chia chạy ao dương cục mặt cục biển anh đang vì chỉ sợ được bọn nhẹ nó vì chỉ sợ được bọn nhẹ than nhẹ chưa được mùi nè nhẹ chưa được chọn tay tới cái hồi cái đầy áo ấy, cái tầm lẹ phai nè phai tôi sạp nè chốt rồi có cái thôn nhẹ rồi có nhẹ chọn bàn ở cái tay mà rồi nè nâng vị trí sật rồi bỏ nè vì nhẹ miên phơi mình men nè ọt phơi nè miên phơi bàn tay nè chưa đào phơi ná anh nâng vị trí sật rồi bỏ nè nè cứ miên phơi mà ở nè đào nè cứ miên miên chung rơm ở nè chưa bàn tay rùa cá chơi được bọn nè cứ nhẹ thì nhẹ chơi nhẹ kêu mình ai thì chơi bàn tay bàn tay nhẹ kêu miên vị thi ảo nhẹ thưa rồi còn mình thưa vị trí sệt được bọn nè bảo nhẹ thưa nhẹ bàn bảo nhẹ mình thưa đấy cứ nhẹ nâng trong mặt chỉ vật nhẹ nâng hot mặt chỉ vật nhẹ nâng stress cho mùi cá nghe bọn nhẹ mặt chỉ vật nhẹ nâng miên bánh hà nơi cái lạnh thưa cá rồi bọn nhẹ ở mùi chỉ vật hầu nhẹ nâng cả tại shop cá nghe rồi bọn nhẹ ខ្លាំងឡើងជារៀងរាល់ថ្ងៃពីព្រោះអ្នកត្រូវអតិជនឬក៏មេរបស់អ្នកស្ដីឲ្យរាល់ថ្ងៃរាល់ថ្ងៃនៅពេលដែលអ្នកលក់មិនដាច់ Get it? Get it? បែបហ្នឹង No បែបហ្នឹង Okay? អាយល់ដែរក៏អត់ clear ថ្ងៃហ្នឹងអ្នកគ្រូមានអារម្មណ៍ថារៀងជ្រៅ Okay? តើអ្នកយល់ដែរក៏អត់អ្នកយល់នៅអ្វីដែរអ្នកគ្រូបាននិយាយដែរក៏អត់អ្នក understand ដែរគាត់អាអូស្ត្រាលីមកមានហើយ teacher អូស្ត្រាលី actually what time is it it's like 6 to 1 o'clock okay 6 to 1 o'clock okay យាយល់ទេអ្នកយល់នៅអ្វីដែលគ្រូនិយាយទេ okay យល់ដែរគាត់ I got it teacher អ្នកគ្រូប្រាប់ណាមានមនុស្សជាច្រើនស្អប់ការងាររបស់ខ្លួនស្អប់ការងាររបស់ខ្លួនมันគាត់មិនមែនស្អប់ការងារទេប៉ុន្តែគាត់ stress នៅកន្លែងការងារគាត់មិនចង់តែតែអតិជនគាត់មិនចង់ទៅកន្លែងធ្វើការព្រោះគាត់ធុញនឹងរឿងដដែលរឿងសាំរឿងដដែលទៅហើយគេស្ដីឲ្យតែហើយគេស្ដីឲ្យបែបហ្នឹងមនុស្សជាច្រើនស្អប់ការងាររបស់ខ្លួនចង់ចាញ់ប៉ុន្តែចាញ់មិនបានមានសម្ពាធបែបណាខ្លះទៅទិញផ្ទះឲ្យសម្ពាធបែបណាទៀតទឹកដុល្លារហើយសម្ពាធបែបណាទៀតទឹកដុល្លារទូរស័ព្ទហើយកូនចូលរៀនសាលាថ្លៃដូច្នេះហើយទៅណាមិនរួចទេត្រូវតែនៅកន្លែងហ្នឹងឲ្យគេស្ដីឲ្យគេថាឲ្យគេថាមិនក៏ទ្រាំដែរពីព្រោះយើងមានសម្ពាធដាក់រែកអំរែកច្រើនទៀតមានច្រើនទៀតអូខេទេដូច្នេះការដែលយើងមានបញ្ហារឿងមួយវាមិនមែនមានតែបញ្ហារឿងមួយទេវា real ដល់គ្រប់រឿងតែម្ដងវា real វាដូចគេហៅថា domino ធ្លាប់លេង game domino ឯង domino វានៅពេលវាដួលគឺវាដួលមកត្រឹមទាំងអស់តែម្ដងអូខេវាដួលអាលំទាំងអស់តែម្ដងអូខេដូច្នេះជីវិតរបស់អ្នកជាអ្នកសម្រេចអ្នកសម្រេចទៅផ្លូវណាអ្នកនឹងបានចង់ដូច្នេះហើយការជ្រើសរបស់អ្នកវាសំខាន់ដល់សម្រាប់ខ្លួនរបស់អ្នកហើយសំខាន់សម្រាប់មនុស្សដែលអ្នកស្រឡាញ់ជាពិសេសកូនរបស់អ្នកប្រពន្ធរបស់អ្នកប្តីរបស់អ្នកឬក៏ម្ដាយរបស់អ្នកมันតន់យល់អ្នកគ្រូ you kidding me you gonna be kidding me អ្នកគ្រូអធិប្បាយមួយថ្ងៃហើយនេះអ្នកគ្រូនៅទីនោះប្រហែលឆ្នាំហើយអ្នកគ្រូនៅនេះ3ឆ្នាំហើយអ្នក3ឆ្នាំហើយអូខេអូខេចាយល់get it មានន័យគេរកបានតួននៅយល់ណាអូខេអឺអ្នកគ្រូតើខ្ញុំគួរជ្រើសរើសផលិតផលអ្វីទៅលក់ដាច់បើសិនជាអ្នកមិនតន់ដឹងថាអ្នកគួរផលិតផលអីទៅត្រូវលក់អីទេអ្នកកុំទៅលក់អ្នកកុំទៅលក់ពីព្រោះអ្នកមិនដឹងពីផលិតផលណាដែលអ្នកត្រូវការលក់ផងកុំទៅលក់អ្នកលក់ដាច់ទេអ្នកអត់តន់ដឹងអីផងអ្នកអត់តន់ដឹងថាផលិតផលណាដែលអ្នកចង់លក់អ្នកអត់ដឹងថាអតិថិជនរបស់អ្នកជាភេទអ្វីកុំលក់កុំលក់បើសិនជាអ្នកមិនដឹងរឿងអីទាំងអស់ចឹងអ្នកកុំលក់អ្នកកុំប្រហើនទៅលក់ប្រយ័ត្នគេហៅនៅយកជាប់ផ្នែកបិទបៀតឃ្លាអូខេហ្នឹងហើយបែបហ្នឹងណាអះដូច្នេះអូហូដល់ម្លឹងផងអះមិនដល់ល្មឹងមិនដល់ម្លឹងមិនយីចាំមើលណាចាំមើលអ្នកគ្រូប្រាប់ណានៅពេលដែលអ្នកធ្វើការអ្នកសួរខ្លួនឯងអ្នកទៅធ្វើការខ្លួនឯងអ្នកដឹងហើយមែននេះអ្នកទៅធ្វើការអ្នកដែលជាពិសេសអ្នកដែលបានប្រាក់ខែខ្ពស់ការងារខ្ពស់ពោះការងារកាន់តែខ្ពស់បានប្រាក់ខែខ្ពស់បន្ទុកកាន់តែច្រើន
bận tục căn bạch tràn, ok nó bận tục căn bạch tràn, nè su của anh bơ sân chính nè đại tha phơi ca nè phù bạch thưa ca thông thông mình ấy, ca nghe thông thông, ca nghe bàn lôi tràn anh chứ bạn khai cua anh chứ nữa, không mình đã nơi khang cả mà bàn bạch khai tràn, bận tục tự đi của bận tục tràn, ok bận tục mình men bận tục nơi tập lại thưa ca nè, nơi không tiệt tiệt, nơi không tiệt tiệt, phải mạnh, ôi tạ bàn bạch khai tràn nói tầm rời ca nhưng tràn mình ấy, tầm bị tầm rời ca nhưng tràn chấm nai cũng tràn này, ok, ở p chấm nai châu chấm nai lái stress này cái lạnh thưa cá tranh tay nào rồi vậy bị buồn bận tục nên tiền nên chưa đạt được con bà buồn sao tại bận tục à bữa sân chơi bà buồn rosé ở miền bành hà thì nó ở cứ miền bành hà thì bận tại bà buồn nơi tiền bữa con hết ôi tay nào lấy rồi tại mà nó cứ dừng nơi tại truôn nơi nâng tại mà nó này khác miền ca sầm lấp luôn mà xa cái stress bị đường càng nhiều cho anh bị buồn mà nó pro chơi phe đại copy mà nó stress à nó phe đại quạt miền bành hà quạt sân ẩm dễ vậy mà nó pro chơi mà nó bật I don't understand mà nó pro mình cần ăn giấy để miền bắc nhai quạt giấy quạt truồng đọt sài này ai chứ nghe chỉ quạt chọn mình giấy bạc đọt sài để quạt đọt sài này đọt chán cứ bật nâng tạm đòn à nâng tạm à anyway chúng châu nó sẽ đưa với hai tờ này tờ đường nông nó à lấy sờ lọp mà quét sờ lọp khoảng à châu từ topic từ đi mua tiếp từ cho một tí ok báo sang chi nè chọn à thể chôn chi nè tem rồi nè chi nè tem rồi nè chi nè màu ở trong tinh là bọt nè nè trời đặt phơi khuôn nè ao lập bầy ao chỉ sa thiên nặng trời đặt phơi khuôn nè ao khai chi menu sa thiên nặng hậu sa thiên nặng mình thò mình ái cứ trời đặt phơi ao khuôn nè chỉ nè chạy hiện ok ao cái khơi thà nè chạy ao cái khơi ao cái đăng thà cái tục chặt nè thà nè bao giờ chỉ kê màu rồi nè hói cứ kê nâng ai đọc sai bản hà nâng bản nè nâng ai đọc sai bản hà kê bản you get it à pop slide nè kêu khăng nè ok cùng nết miên hao nè kêu tai ớt chưa chẹt lời khôn ai hay là mình chưa chẹt lời khôn ai bởi vì chưa chẹt khôn ai cho nên nào mà chưa lời dưng nè kêu nhom châu chật nè kêu dài dưng men châu chật nè kêu dài ghê vận tai dưng nè kêu dài tới từ rương rồi bỏ dưng từ rương rồi bỏ nè vì chặt cho mà rom bỏ nè từ nè kêu từ mình ha dưng sờ lan dưng châu chật vận tai mình men dưng châu chật đấy vận tai vì từ trong một rồi bỏ nè vì từ rương rồi bỏ nè vì từ nào vay đài nè chụp cái bông ở chụp nè bắt chập bòn đấy vì từ hậu nè cái bông ở chụp chập nè cái bông ở miền bành hà cứ bài mình nói quá chưa được đáp nợ vay để khôn chẳng đáp thôi mình đáp nợ vay để khôn mình chẳng đáp you get it bài mình vì nghi sẽ đóng nhiều lại mình bài ok à ta ok à giờ chúng mình đi pay mình ấy chúng mình đi pay nó đối với này hao nhẹ tao đặt phơi nè đặt phơi tao bật cả YouTube tao bật cả Facebook page tao bật cả Instagram tao bật cả line nè tao đại vô khuôn nè tao đặt group cái line từng ở đam bay ở menu scroll nè ở cam tài tràn nè chạm tục tha menu scroll nè cam tài tràn cam tài lập bay càng nghe được bao nè cam tài nghe sườn càng nghe được bao nè cam tài nghe sườn lôi đại hô cho mình rồi nè cam tài sườn đối với này hao ấy đối nhà tu prà hơi thà miên pi plau miên pi plau nhẹ nó sừng ngóm thò mặt đá rư co nhẹ chập đầu ngược lại không cá phơi vây bị giang hao nghiệp pe pa chập bòn nên nhà tu prà thà cá phơi vây bị giang vì ở bờ bạc rồi ở vây đền nhẹ cơ thể là bao phục giang vì free vì free dương tròn là tại phơi vía ok hao take time tập phần anh chạy sáng đáng cứ nhà tu trang prà như thà ao nhẹ mơ pi là nhẹ pe vây pe bảy năm, bảy năm, bốn năm, từ đó đọc năm từ hàng một tiệt, nó bị buộc nơi lơ platform online, nhà na có ad phơi ban mày nè, nhà na có một phơi cái loại ban mày nè, free mày nè, vì chỉ cái loại nghi sư đại châu mau mày nè, còn tại miền percentage đại phơi ao mày nè, nó chụp chạy bị buộc ấy, vì miền đan, vì miền đặc, vì miền cái task assessment គឺបកាប្រឡងច្រើនអូខេវាការប្រឡងច្រើនអ្នកមើលទៅវាថាឃើញថាមានអ្នកធ្វើច្រើនមែនទេប៉ុន្តែអ្នកដែលរស់មានតិចអ្នកដែលបាយមានច្រើនដូច្នេះហើយតើអ្នកចង់បាយឬក៏អ្នកចង់រស់នៅរបស់ហ្នឹងឯងអ្នកដែលនៅមិនមែនអ្នកដែលបកាយទេប៉ុន្តែអ្នកដែលតស៊ូអត់ធ្មត់អូខេសួរថាអ្នកគ្រូបកាយខ្លាំងជាងគេទេ No អ្នកគ្រូមិនបានបកាយខ្លាំងជាងគេទេអ្នកគ្រូមិនបានបកាយចប់ណាចប់ណីមកទេប៉ុន្តែអ្នកគ្រូមានការអត់ធ្មត់តស៊ូនៅសង្ងំនៅលើ platform online YouTube Facebook page ហើយនិង line Instagram អ្នកគ្រូនៅយូរជាងគេអ្នកដែលគេធ្វើដំណើរអ្នកគ្រូ
tài từ ơi tài từ ơi vận tài nhà kêu nơi mà đo bắt chấp bón nó cứ âm nạt như lời nhà kêu được chứ nè xua hôn ai tài nhà chọn bàn bài nà nhà tơ cà vầy nhà chọn tơ tê rô kê rưu cô nhà chọn cái tê mà rồi nhà anh đang bị chi sệt rồi bọn nhà ok bảo sân chỉ nhà cho lâu cho bạn tha mang chim hot trong cà tê rô kê nè chim hot trong cà ta mà tê chỗ nè chim hot nhưng smoke smile nhưng cái chê chim khăng nát chim mình chọn chua bánh hàng tê chập đầu từ Twitter, Facebook, YouTube, Instagram, Line, how your clone nhẹ từ đặt nó không platform nâng outran, ok, your clone nhẹ từ đặt lên platform nâng outran, ok, đam bay ở miền núi cam tại school nhẹ cam tại tràn, cam tại miền núi school nhẹ cam tại tràn, cam nghe robot nhẹ cam tại rồn lồn từ mục, cam tại miền núi school nhẹ cam tại tràn, lôi cam tại hồ châu, bây giờ này tôi tập nè kêu tài nè kêu bài mạch thuê vi mau nữa nghe thuê à thu được cách online nữa thuê business online business mau nữa cứ chập đang thuê bị bài zero nè kêu thuê bị zero rồi comment bên nào cái tam nè kêu comment bên nào cái mà chưa chạy lên nè kêu chứ cái này nè kêu thuê mau bài là hot mau mau đang thuê bài bị zero thuê to tam miền cái tam chật buôn sai nè nè kêu nhà bê bông bảy khai nó cứ cả ở một cả to su luôn này kêu chưa cho ba thằng này kêu ở trong từ đặt bịa thuê ca rồi có trăm bịa trăm cái tay màu rồi này kêu ấy này kêu ở châu chất trong ca tay ông bò này đầu tay này kêu ở châu chất đấy dây men này kêu sọp ca tay tay ông bò này kêu sọp ca rong trăm này kêu sọp nó bê cái tháng trăm tay nó bê cái nào cứ này kêu sọp bài mình này kêu sọp ca dược cv từ ok hay cái của hay cái bò trao cái mình mơ là bò dương hay này kêu sọp từ ngon nữa hai đấy ban nhẹ tới trăm hai đấy ban nhẹ miết smart tập hiệp hay nhẹ tới trăm ok tẹt tô một rồi nhẹ hay tay ao nhẹ tới thua ca ok hay bập vô lôi mà mặc hai màn rồi nâng đô nâng ca thua ca mà ngày bầm vẩy bầm buồn máu nữa hai đấy smart tập hiệp là bao nhẹ miên khăng bầm phớt nhẹ che cột vàng nhẹ liên chọc ai máu nhẹ vô viên mà đã được trong YouTube nhẹ vô viên mà đã được trong pay nhẹ tôi chưa thà nhẹ chiêm được chát nhẹ chiêm được bục cài nhẹ liên man cua nhẹ miên trong này bình khuôn hai đấy ban nhẹ vô viên từ lẹ cọp hai đấy ban nhẹ vô từ lẹ cọp hơi nhẹ sọc chân ok mà chỉ chuông chỉ vượt được bao nhẹ hai đấy ban nhẹ prom ok mà sân tây ao nhẹ bực là nghe hai đấy ban nhẹ truom chư chập hơi miên muộn miên cọ ai ruột ngay chăng su thai mù là hai ban nhẹ chơi được thao phơi nâng cái đồ ăn vô mớ comment ok nhẹ kêu ăn vô đi chừng nào mình tên tay bằng mù là hai đấy ban nhẹ truom chư chập truom ok đây ao truom ok thả ao truom nâng phía bờ bàn thằng nâng chăng smart tập phía bờ bàn nhẹ mình men ao cái đấy ao đi smart tập phía bờ bàn nhẹ cứ tới tại phơi mê con ai tới tại chi mà chắc lực mà chắc ca lực con ai ok mình men ao cái màu bàn chia bị lơ cái bàn bờ nhẹ thơ ni thơ nôn chay ok đây ao đừng nghĩ đi mình men đi nhẹ mình men cao màu ao cái đấy ao nhẹ đừng nghĩ như thế nhẹ mình men cao màu từ riêng đọc một thầy chân nằm hơi ok màu dọc bê và liệt bó nè ẩm vay buôn màu đọc màu nâng tự đô lôi mặc hai buôn rơi pram rơi đi mình mẹ nó đi mình mẹ nó đi nhẹ cao màu xong được bán chân án you deserve better bán là nhẹ phạ xong nâng tự tù bán áo vay đài lô thì nâng nhẹ riêng chân nằm à nhẹ riêng trong tù khu cơ mà nhẹ pra bê trong ca riêng nâng ọt rồi dạ bê bà mang chân nằm hoa nhẹ xua mơ nhẹ côn bọc chạy độ mơ tha viên xạ xong này có ọt đại kì chê nhẹ bởi nghĩ hoa kì trời cạn và chụp bánh hà bài nâng viên xạ xong này có ọt nhẹ kết khôn ai bài nâng nhẹ kết mơ mơ nhẹ kết khôn ai khá nhẹ riêng màu bà mang chân nằm nhẹ ọt lôi bà mang bốn đô la trong ca bóng đô la trong ca chai viên ọt lôi bì mà đài bà nhẹ bà mang hoa nhẹ xong thế tha nhẹ từ từ chăm bấm mà khai đọc khai bằng cái bao lôi nhẹ bằng đằng máu dù thật xóm đấy nhẹ xu hôn anh mà xa tiệt nhẹ xu hôn anh dần nhẹ cứ hiên thì dạy bài năng vì vụ ấy nóng xâm mai bạch cho bọn năng vì xu hôn ca rơ lôi ok xu hôn ca rơ lôi bao xâm mai môn nhẹ cứ hiên dạy xâm mai bị đá môn nhẹ cứ hiên dạy xâm mai bị mình toàn miền Facebook xâm mai mình toàn miền YouTube xâm mai mình toàn miền Internet nhẹ cứ hiên dạy nhẹ cứ đăng bì vì thầy thuơ bạn tay sầm mai bắt chấp bòn nhạc lụ đăng bì vì thầy thua nhạc lụ đăng thà trời thua bài na ao việc bàn lối đăng thà trời thua bài na đám bay ao dơ gì mà chả cả lời khôn ai mà chả cầm hồn khôn ai ok đại sa la kê mà đại cùng riêng nè ao nhạc lại kia mà chả cầm hồn khôn ai nhạc lụ bà mặt nè
nẹt cắt to ao nẹt kru editor bọn nẹt kru ok nẹt editor bọn nẹt kru quạt xua nẹt kru nẹt kru bài mi ban ọt bài mi ban ọt đánh chăng nữa nẹt kru prap nẹt kru nẹt kru bài mày tập bóng thôi nẹt kru prap ok prap phạt ơn chăng bên tai quạt thua cả nẹt kru phải chỉ cần lắc hai chiêng này nhàng ok cần lắc hai chiêng này nẹt kru tay thì nó quạt xong mình nẹt kru tay như vậy hỏi tới nẹt kru thả hai đại ba mình phong video xong mình có tha chăm cả anh nhà pin nẹt kru sân chăm ca âm nhạc pin nhạc rung linh đan sân nhạc rung ở tuần âm nhạc không nhưng mà tiền ở hiện phong tiền hỏi nhạc rung dây hả chọc chọc ok chọc hỏi nhạc rung rạp hả đai dơ mà thơ ca chung mùi nhạc rung nhạc rung mình bán treat you like employee cứ bán này thay nhạc rung mình bán chặt tụng nghĩa nâng cứ chia bộc lực thì bằng tay nhạc rung cùng bông tay bông riêng nhạc áo nhạc chi mà chắc ca lời khôn ai áo nhạc chi mà chắc rung hôn nhạc tới đây tay hiên xâm rạch chặt không cả post video nâng rồi có không cả mình post video nâng hỏi cái này không trời nhẹ để hình xong là chắc bị chà ra nà thả video nâng cua post rồi có mình cua post bảo post tới hỏi ta miên po chẳng lạnh ấy hỏi bơ mình post mình miên po chẳng lạnh ấy hỏi bơ post tới hỏi vì miên khát bong ở vậy khả nhẹ trời ta hình xong là chắc thả video nâng vì xa cực quan hỏi nâng nhẹ trời ta hình xong là chắc thả video nâng vì lô cực quan hông xong là thay nâng hỏi nâng nhẹ cựu bông riêng quốc áo xong là chắc khôn ai vì bước ca đã dân thua mê kê, dân chìa the boss, dân trai tay xâm ra chật khuôn anh. Xâm ra chật khuôn anh, khuyên bình nha kê mau xâm ra chật ao nhẹ nó tê. Bọn tay nơi bê đại dân tới khổng xà lá, dân rong chăm ao mê mau xâm ra chật ao dân. Cứ kê bùng riêng ao dân để thơ cao kê, dân của kê bùng riêng dân ao để thơ employee, để thơ cao kê. Rồi chân này hỏi, nhận nhạc rô dô thà, dương riêng cho nó chứ nằm màu đọc bên chân hay tầng ổn nông viên ở trong khu các bà rồi bỏ nghe có hiện xâm lạc chặt ấy để có hiện xâm lạc chặt ấy khôn ai nè có trăm nè cựu tư tư xâm lạc chặt hỏi tư nè cựu thang no nè tư ta hiện xâm lạc chặt khôn ai nè tư ta hiện á cặp rưu nâng khôn ai rù nè cựu chưa nè cựu chua nè bằng nắng cư nè cựu chưa nè cựu tục chặt thà nè miên thuầy đáy trong ca cặp to trong ca thua vì nè cựu chưa hỏi nè cựu bà thà bà rương nâng vì mình thuần thơ đó vì mình thôn thơ đó đi dụ rốt rồi đi rộng rồi Barack Obama đấy rồi có Donald Trump đấy mình bạch thích nhà mọi nhà tôi à cắt khuôn ai thuơ khuôn ai thuơ khuôn ai ok đấy thuơ với khuôn ai nhà tôi vậy đó nhà tôi mình bèn thà quá đấy bên tay nhà tôi còn bông tay bông riêng quát ao quát chim mê chim mà chả cá lừa khuôn ai chim mà chả cá lừa khuôn ai thôi nhẹ còn chẳng này ok đấy nhẹ còn chẳng này ôi nè con chẳng lại ca đài nè mà thua nó không platform YouTube Facebook page rồi Instagram nên cứ nè cứ chia mà chả cả lời khuôn ai nè ta đã rục rớt nè ta đã xoay rớt khuôn ai nè ta đã đăng nè hiện hiện á cắt khuôn ai rồi nè chỉ mê rồi bỏ kê nè chỉ mê khuôn ai ok good topic teacher I have to drink a little bit of water so. Sorry, guys. Okay. Toàn thế ngày nay toàn thế. Nè, kêu tự nhiên nơi cầu bờ tây tam là biển nè. Nè, kêu mò nè kêu miền kêu xa nơi bờ tây Australia. Okay. Cho mà đào topping được bao nhiêu mấy? Topping được bao nhiêu? Nè, kêu dài mấy như thế nè. Dương an tự nhiên ở trong sân dương kê bù riêng dương ở chăm trong ca cắt dịch đầy bì nhẹ đầy tay màu bì mê rồi bỏ dương mày ní bần tay nơi bê đầy nhẹ mà thơ ca nè nâng mà thơ ca khuôn ảnh nơi trong platform online cứ nhẹ tới ta hiên à cắt khuôn ảnh nhẹ khuôn tay khai chứ chứ mà chạc trong hồn mùi mà chạc trong bì tờ bố nhẹ thơ khuôn ảnh smart nè bần tay nơi bê đầy nhẹ là bấy nhẹ miên một chùm nuôi thơ con ái nhẹ chắc là miên một chùm nuôi thơ con ái nếu bê nụ nhẹ thơ mà nhẹ ái mà cá tệ nhẹ ta chua kê một thơ ảo chua kê rồi nhẹ cửu chăng nhẹ cửu tờ bông nhẹ chắc của nhẹ cửu chắc là mẹ ái mà mẹ ái sẽ rô là mẹ ái nào à lời nhẹ cửu miên bộc lực à bay nhẹ ok accounting môi editor môi admin môi hỏi miên mà ai là bọn nhẹ cửu kiệt nhẹ chăm tự bạc lôi ảo kiệt bài mình miên to được buồn nhẹ ok buồn nhẹ nhưng từ chăng hỏi đó bê miên buồn nhẹ miên bộc lực buồn nhẹ bài mình à dương nẹt nẹt kêu nó cứ chỉ nẹt xâm phạm chặt khuôn ảnh nẹt a cặp rương khuôn ảnh rồi chỉ nẹt nẹt kêu tay nẹt bắp sờ nẹt kêu thả hiên a cặp từ hơi nâng từ rục rực từ rục rực bị thi ok mình men chạm mình đăng lại nha su mình men thì
nẹ cầm bông tai cho mọc nông vị sai business nẹ cứ chỉ mê bà khuôn anh bà nẹ rương bà năng nẹ đọc sai mặt bán ta nẹ miên xa mặt tập hiệp na ta cực cực mà nụ dương miên cực xa mặt tập hiệp cực cực bà nẹ mà miên xa mặt tập hiệp đọc sai bánh hà bà năng nẹ mà ai đọc sai bánh hà thông mà nè bà nẹ mà ai cực cực rõng rõng khuôn anh nè bê nè mà nè nẹ mà ai cực cực rõng rõng anh nè bê nè miên bốc lực chả đoàn mà nè ok bài nâng cả thơ YouTube, cả thơ Facebook page nâng nâng vì bông riêng nẹ chả đoàn này bông đài xa la mà đài bông riêng nẹ xa la kia ở bông riêng nẹ tê xa la kia ở bông riêng này bằng tay nâng không YouTube nâng cứ chia mê riêng mùi đài xa hai chiếc không xa la mà xa hai đài chiếc nẹ bóng rộp quân nâng không xa la tiết xa la kia ở bàn bông riêng dương ở dương chẳng nghe xa la kia mặt bàn bông riêng dương ở chiếc mà nụ đài rừng mòm rừng chẳng nhưng tê xa la kê mặt bán pháp bì chì vượt bật đáy nẹ trời chuộp nơi bê đáy nẹ chanh bì xa la nó thể no, bán tay YouTube, Facebook bì pháp nẹ thàn nẹ nâng chuộp bánh hà ấy là nơi bê đáy nẹ đào lơ vì say business nẹ nâng trời cài bánh hà ấy là nơi bê đáy nẹ đào mò vì say nâng hầu nẹ nâng trời rừng chân bài mạc là nơi bê đáy nẹ đào nơi không vì say nâng ok, nơi không vì say nâng nẹ kêu pháp nẹ cứ mặt bàn tới university, bàn tay nẹ cứ cầm tì thàn nẹ cứ bàn lôi trang chieng nẹ đại tới university, ok, how skill nẹ cả for business bằng luôn, clang chieng nẹ job university, nẹ cứ ai là job master degree, MBA, nẹ cứ hiền dạy chẳng tay mà đâu, ok, rồi nẹ cứ bàn degree men, bàn tay nẹ cứ tới for YouTube, tới lôi khuôn ai, tới ăn what for khuôn ai máu, tới for khuôn ai máu tay mà đâu, cả riêng vì mình smart nên cả được for đi, riêng riêng bàn tới riêng đi. Bạn tay nơi bây giờ dừng ăn vọt, dừng đăng hào, dừng đăng bí bí thị thừa điện, dừng tự phơ hôn ai điện, dừng tự lôi hôn ai đem nó. Bạn nâng. Oh my gosh. I like teacher. I love the way you spell smiles, but love teacher, okay? Okay, good, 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 good. Okay, share trên tờ cửa. Share trên tờ cửa bởi nẹ kết thả video nâng nhìn bởi dạo. Nè cứ chưa, đai mà nụ nâng mơ bởi mạng, bởi mạng, bởi mạng, bởi mạng, bởi mạng, bởi nè cứ chưa tha việt trời chấm nốt cả bọn nè việt trời riêng cả bọn nè nè cả bông là chụp ảnh hà nè bàn nè nâng mờ video nè rồi chừng này nè cứ chưa tha bây giờ chôn khmai chơi ra nè tiệt đại cả bông chụp ảnh hà rồi nè hả quạt mình đăng bì vị thị đọt sai quạt mình đăng hà tới đào phơi nè rồi chừng này tua nè tì rồi bọn nè chia bây giờ rồi chia khmai nè tới là share video nè tranh từ ở quạt khơi tranh từ ở quạt bàn đăng ok cứ dưng đăng mình anh vì thôi dưng mình chạy đồng lề cho tiết vì mình ai tới ruột thì nhẹ cứ chưa thà nhẹ chia mình lồ nhẹ cứ chia mình bọc cài nhẹ cứ chia mình đài cho chặt chạy đồng lề vì buộc cả chạy đồng lề vì thôi ở nhẹ miên cái đấy xong chiên cá một tuần vì thế nào share trên cái đấy chạy đồng lề ở quạt khơi ở quạt bàn đần nó ok nâng hào chia đâm nào tạm tổng đại thua ở nhà cụ Melinda cho mà thua nó không vì xài YouTube vì xài Facebook page vì xài Internet vì xài online như tạm đồng ok nâng tư chia rương ngôi đại thua ở nhà cụ chọn mà thua vì xài nâng vì rút nhà cụ mình cho chất cả chấm mình cho chất cả vô tầng vô kì nhà cụ mình cho chất cả tầng vô kì nhà cụ mình cho chất cả chấm rộng mình sắp cả rộng chấm mình cho chất cả rộng chấm sắp cả tầng vô kì ok bởi nẹ cứ chìa mình rút mình nẹ nông đại nẹ mình cho chất cả tầng vô nẹ tây mình cho chất cả rộng chấm bì nẹ tây tao bê na tầm nẹ tầm đặt chất thua Facebook page tao bê na tầm nẹ trong khai đi chìa mình rút bầy mình lúc bấy cứ miên tại cái trời cả mình lúc bấy cứ miên tại cái chồng mà thôi cả cho mùi mình lúc bấy cứ miên tại cái chồng chuộc hồi nhẹ mình chẳng bạch tới chuộc kê tê bởi nhẹ mình bình chất trong cả tới chuộc kê vẫn tại kê chỉ nhẹ mà chuộc mẹ hồi nếu bê đã kê mà chuộc mẹ cứ kê kê prom chai lôi cục giang đảm bày ở kê mà chuộc mẹ kê nâng prom liếc bóng bê với liếc cục giang đảm bày ở mà chuộc mẹ ok hồi mình mẹ mà chuộc mẹ tê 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 cứ ai lôi mẹ thì không cả chuộc mục mẹ không cả như vậy cho mùi mẹ tại nẹt bài tại nẹt trong ban bài nâng mình đi bài nâng mình tệ tại nẹt trong ban rồi chừng nào nẹt tại thưa Facebook hay tại thưa YouTube không ca lập bài như bây bắt chước ban nâng vì mình chỉ riêng một bản đi vận tải nẹt cứ xong ra thả ao lập bài nẹt non vì sai là o mình men vì sai ở trọ đi get it rồi chừng nào tiếp nẹt cứ miên group cả thưa course the millionaire sang rồi nẹt cả đang không tiền làm vì pro nẹt cứ chưa tha มนุษย์จราณะได้มันจองในเธอการเอากรมมนุกิจมันจองดิโอเคมันจองไงมันตายกว่ามันดังปีวิธีทัวร์ปีวิธีเลือกลอยในตามออนไลน์กว่ามันดังกว่ามันดังในเธอหมายมีเนี่ยมีกิจสู้เนี่ยรู้จราณะค่ะเลือกตามออนไลน์ไหมเนี่ยทุกบ้านลอยปีเฟซบุ๊กไม่เติมบ้านลอยปียูทูบไม่เติม
quả đang đối chiến hai tượng nhà cụ bảo course the millionaire sang lôi đôi can này không tiền đang màu lang bị pru nhà cụ đăng tha bảo mình chụp chơi mình đang mặt trận mặt trận phơi ok biệt ok ok đấy à bài nè nó ôi chọc đáy cay ok where are you visit everyone nhà cụ nơi nào nhằm trong tay chụp nhà cụ nơi Australia ok đấy nhà cụ nơi Australia à nè kêu nơi Australia nè kêu nơi Australia nơi Australia nè kêu nơi Australia nơi bay Nam Chiang này nọ bay Nam Chiang actually over 3 years I think anyway guys à ok nè ngay ok đâu nè mình phải chạy mà sao tiếc đôi chân này hao tập miền nhà xua mà nè kêu mình thằng nè kêu được lôi mặc hai bay mơ nâng cứ được bài mà bàn mặc hai bay mơ nâng cái nè kêu anh được bài mà nè kêu được nong YouTube Facebook page Instagram Facebook page Facebook page Instagram YouTube Line à Instagram miền buôn platform này cụ nói miền buôn platform nữa nhá buôn platform này cụ bán này ok hầu này cụ bán một pin là bán một mà pika mà Facebook ao đối với những post video từ mình này post video đó cứ dùng bán một pin Facebook bán một pin YouTube để kiếm lại từ hầu cả ba phần trăm này cụ bán một pika lụ bạch nhà rồi bỏ này cụ bạch nhà rồi bỏ này cụ chấm này rồi bỏ này cụ à vậy sản khán cứ này cụ dùng lôi đây này cụ bán đó tự đặt tôn nó không stop nằm bay ở vị bậc cao đôi đẹp trong tiền bài nó là dương thua tôi đang dương mà mình chạy là mũi mũi nữa dương chạy men cục da mà chạy thằng đặt tôn biết rồi cái chạy thằng đặt tôn tiền mà chị nói ta nhẹ chăm ca chăm tới thua ta nhẹ chăm ca thì chăm tới thua tới thua vậy tới thua thôi nhẹ cứ prap phải thả nhẹ cứ chỉ may chọc tì bằng buồn chỉ may đại chỉ may nhẹ cro cái may nhẹ cro cả nó không cua xa cả sẽ cổ ở miền trọ bạn ở nhà bạn ở nhong ấy máu đấy ở miền trọ bệnh nhà cứ chỉ cua xa này cối con cua xa cả sẽ cổ nó hỏi bao giờ chỉ con cua xa cả sẽ cổ mà nè đang liên trọ tìm buồn thừa bán nè liên trọ bạn ở nhà nào bạn ở nhà này ơi bê bê đây mà cứ thòm mà đà thòm mà đà tại nó bao giờ chỉ nè cứ thừa bán nè có thừa bán được kia vì thật này lời nè bạn nè thừa vì cái con thừa đâu phải là ngay bởi nè thừa nè bán nè thừa bị ọt ok đã tôn trong stock mà tôi nhận được mất chưa ẩn đằng này thuần thằng ngờ mong đã tôn trong stock mà tôi ẩn đằng thế đấy nị ẩn đằng mình men mình đằng thom mà đá mình đằng thom tài mà đòn đối với hai bạn này cứ gặp thà dương nè đại một bông mờ nữa nè cua đã bằng xoài vô đã nị ao chán chán mình men ao nè tới thưa ca nè cứ làm mà ao nè đằng đấy kê mình chọn ao nè miền đôi tình nẹ miên á, cái mình chọn nẹ miên nó thì chỉ biết sao nẹ miên ở một chấm nồi bọc kỳ, cái miên ở rộn chả được có miên chấm nồi cái chua được thôi cá, cái mình chọn ở nẹ miên được có cái mình chọn ở nẹ chạy hình nâng thì bị bụi bằng nẹ miên, nẹ chạy hình nâng nẹ nâng mình được thôi cá ok, ok, hồi nung cái nâng mình miên bọc lực thôi cá ok, ok, ok đấy, bị bụi cái thôi cá bọc lực, hồi bọc lực nó sọc máy thao mày nè, bọc lực nó sọc máy thao, vậy thì ha, cái mình chọn ở nẹ miên nó thì, nếu bây giờ Australia có như này, Australia có như này. Kê mình bàn ao nhẹ trong chạy trên đường đi, ok? Kê mình trong ao nhẹ chạy trên đường đi, được chưa? Hai kiểu kê mình kê xong rồi ao nhẹ từ sơn la, châu sơn la, trong bàn phật hai bàn đang châu sơn la, bàn đang chọn đấy nè, bàn phật hai bàn đang hai bên nhẹ trong chọn trong bàn lôi chơi nên to master degree con, to phi nam thì châu doctor con, chạy máu thưa cả đồ màu được như thế này, ok? Kê mình đái bông riêng nè, ao nhẹ phai chi nhẹ miến đi, kê mình đái bông riêng nè, ao nhẹ phai chi nhẹ cắn cặp cầm hôn ái đi, kê mình đái đi. Nhiệm đại khai thì mà thấy chứ đại đại mình trô sẽ là mình mến thấy quạt mình trô sẽ là bánh tay quạt mình tới chọc nông sẽ là máu ấy quạt ăn sẽ thơ vô quạt xoay vô bị khuôn ai tại mà đồng quạt cho nó ăn sẽ thơ vô hay quạt tới xoay vô bị khuôn ai tới rụng rơ khuôn ai tới thua khuôn ai tại mà đồng ok rồi Steve Jobs rồi Mark Zuckerberg mình mến như vậy thay áo nhẹ mình mến tới sẽ là mình mến này bánh tay này cũng chọn bạp ha dương tới là chọc tới rụng rơ khuôn ai này mình men riêng tâm ta sẽ làm một cái dương từ rụt rơ khuôn ái dương cua bị chà nà khuôn ái ta nâng chi plau đại nhẹ trong bàn đại gọt ta chỉ vượt bài nâng cứ chỉ vượt đại nhẹ trong bàn rồi gọt nhẹ xua khuôn ái bài nâng chỉ vượt bài nà đại nhẹ trong bàn chỉ vượt bài nà đại nhẹ tới cá hơi ảm vây đại nhẹ không ngoặc quạt khạt nhẹ xua khuôn ái bài nâng nơi p đại nhẹ xua khuôn ái hơi nhẹ trong được thua vì trong được thua vì như việc như bạn ấy ok bố nè kêu thua tiếng mấy tiếng bậc khai thì nè miền đó ca đại khai thì nè miền cứ mình men máu xuống thắc thơm mấy khai thì nè miền đi nè kêu thua mấy tiếng tới lụa là tập họ đại tới liên lụa bởi vì mình chạy lụa nhưng mình lụa đại
tới riêng lụa nâng cứ nẹ cừu của bông anh giấy nâng ok nẹ cừu khơi bà chia chôn khám ai dương quạt trong khai kì nẹ lụa chứ ra khơi kì lụa đại chân quạt quạt tới lụa tam kê quạt thơ tam kê anh chánh nè quạt thơ tam kê vấn tay nẹ khác của ọt đang bị thi lụa ọt đang là tới lụa oi nè ọt đang là bị thi lụa nâng bạch mạch ọt đang là giấy bạch mạch trong cả bật trong cả bao ọt đang là phô bạch nè của ọt đang ấy màn tình cả phương marketing bạch nè của ở miền đông ấy thì nhà lụp rạp nè bao nhà chọn từ lụ chọn từ đồ nè nhà từ đặt tôn trong này đang là bọn nhà sân bao nhà mình đang tha lụ thương mọi ở đây hay đây bao nhà hiền và hơn từ bao là bọn nông dân mà lụ hay ở vay bùa ở vay từ nhà hiền từ bao là bọn nông dân mà lụ nhà miền kia mà xuống này cũng lụ thương mọi ở đây bao nhà mình đang phong ta nhà từ lụ mà nhận đắt nhà lụ mình đắt tê ok ok đấy đại nhà kêu hiên hiên mau mà bài lụa rồi bỏ tay mối đấy nhà kêu đăng hơi thay nhà kêu tên lụa nè nè nhà kêu đăng hơi thay nhà kêu bật cho mùi ở tệ chun bài nè nhà kêu đăng hơi thay phô bài nè ở tệ chun tinh nị dây bài nè ở tệ chun phía lôi mà ai the say caption bài nè đam bài ở tệ chun cho mà mơ nhà kêu mình men tới giờ là bỏ smart smart thì nhà kêu mình lụa là bỏ ấy này không thấy được mình lụa là bỏ ấy ok đấy mình lụa là bỏ ấy đấy bạn tai nhà cụ đăng bị vị thị can lụa đăng bị vị thị can giấy đăng bị can say caption ok đăng đăng ở đăng bị can post ta tiếp xa cái tờ ca vậy nhà cụ tôi xoay rồi mau đăng ở tên này đăng ở tiếp xa đi pe bắt chấm cái tờ ca vậy Facebook nữa vị tờ ca ao dịch phong bài nè YouTube vị tờ ca ao dịch phong bài nè video bài nè rub bài nè menu nữa nhà mơ nữa audience bao target audience bao nhà cứu nữa cái trang ban ở vài pin nhà cứu đăng tăng off nhà cứu miền tây này tăng off không đai ban nhà cứu hiền mà chờ nó lên bao nhiêu bao nhiêu hơi nhẹ cái thằng nhà chi nhẹ na nhẹ mình đăng vì thi lụa nhẹ mình đăng tha à tại chỗ nó bao nhà chi nhẹ na phô bài na đăng bài cái khơi cái trang tình video bao nhiêu nữa tới say caption bài mình đăng bài cái mơ video bao nhiêu mình đăng phong hay áo vải ban nhà hiền trang tới lụa bà nhẹ chọn lụa nhẹ từ riêng sân thà nhẹ từ lụa vay nhẹ này dây bài na cao say bài na Facebook bị từ ca ai bị nhẹ hai bị chia chôn dọc mai vậy nữa kê từ ca ở vay này bê ba cho bạn kê từ ca vay bà nhẹ mình đăng là bỏ tăng nâng tê bà nhẹ mình đăng tê nhẹ công bờ hơn nhẹ công bờ hơn nhẹ công bờ hơn ok đấy công nơi mình nơi giờ cho nơi một biệt khuyên you get it bài nâng tại nè cô dạy chân mình men thay nè cô mau mình ha mình ao nè tới lụa nè lụa với chị sẽ được bọn nè nè cô mình miền thái bàn tay nè cô prap nè đại nè cô hiền chờ mà đó bên mặt cho bọn nâng nè cô tới riêng bị skill nâng mau chán riêng skill nâng mau chán là dạy bên chật mặt chân nằm tới riêng bị skill nâng mau à skill ca dạy skill ca lụa skill ca say caption nè cô tới riêng mau tầng ngọt ok tới riêng mau tầng ngọt hơi nè nè ở miền đằng này phong nè sau chật chân lụa buông ra bọn tự đạp tuấn come on muốn nâng nè trong tự đạp tuấn là bọn tinh stock mà đã không tiếc bình tiếc anh nhẹ từ miên à bao sân chỉ stock bình tia nhẹ mình đăng PPT lụa thơm mạch bánh chanh từ ở thơm mạch bánh chanh ở đây là bình tia nó thơm mạch bánh chanh ở nước là miên à miên lại phở miên mùi miên thật là đang mùi miên đang mùi bao nhẹ mình đăng PPT lụa ta nhẹ lụa mạch chanh ok lụa mạch chanh come on guys wake up nhẹ kêu vô thay nhẹ tới cao lối nhẹ kêu vô thay nhẹ tới khuyên mình sẽ khuyên để tới cao lối nhẹ tới cao lối nhẹ bây bắt chả bỏ nhẹ có bỏ khóa khát nhẹ lối bần tay nhẹ mình ai rung lên step bán này nhẹ mình ai đào lột plot bán này nhẹ ai plot bán này ta nhẹ lột plot nhẹ ai nhẹ plot chơi ngay nhẹ ai plot chơi ngay ok một nâng nhẹ tới rộp không cả lụa nhẹ tới áp vọt skill bỏ nhẹ sân trong lụa tới riêng khăn lụa ok tới riêng khăn lụa tới riêng khăn dây mình men tới trong lụa tới tình là bỏ mong cái thả lụa đại no bạn nâng nè cứ ai topic ở vay vay nhổ quá hay topic cái thằng trong ban quá đi, riêng vậy đấy cứ riêng riêng đi tại đồng riêng on lay hay là business, nè không phải nè cứ riêng business online, okay business online, yes thank you nè cứ đang bị offline business, but I don't want to teach you about offline business because I currently is running about online business, so I have to teach you online business and actually is really easier than offline business, isn't it? I'm sorry, that's really okay. You're the best for me, my beloved teacher, and Big Sang. My pleasure. Chong rock si tai mà đang rock si ai. Nhẹ đây chong rock si tai mà đang rock si ai nhẹ chút bạc. Từ riêng course the millionaire sang lôi ra cả nơi không tiếc sẵn. Nơi không course nông, nhẹ chút bố riêng bị ca thuê marketing.
thua marketing, ok, hơn cá sang brand, cá sang lôi bì zero tới mờn, ok, cá sang lôi bì zero tới mờn, đào phao tôn, đại dương mình chăm bách phao tôn rock mờn rock sai này, ok, nhạc group đạp thai nhạc group ăn mặc thai bay mờn nhạc group chập đam bì zero, bì zero nhạc group miền tây tua sạm nó chua tua sạm ta, apple bọc hồng, nhạc group đạp em này, nhạc group đạp tua sạm mũi nữa. Hầu chia chạy tay bàn lôi mau năng hay còn mình tới sửng sửng rai đây tới nhà đi mua tiền trong ca mà mơ nhìn mơ chứ mơ năng chắc ok đấy chạy tay live năng được bật oppo nó lỏi được bật oppo nó lỏi cả thọ video miên camera đây bàn tay ơi vì bà bạc connect wifi nhưng ở tới chạy prà tua sạp nữa prà tua sạp tê nhạc rù prà tua sạp mua tê mình tới anh nhai nhai mau tên ớt tê bàn lôi mơ mà khai bay mơ năng cứ nhạc rù prà tua sạp mua đi ok tới riêng sân, tới riêng đã tuân khu các bà sân, tới riêng bị marketing, tới riêng bị cả sang brand, ok? Brand cứ dùng khăn một phần cả này là miền brand, cứ kê nâng rốt mà rốt nè, mình mẹ nè rốt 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 kê đi. Rồi chứ nè, tới đăng bị cả sang brand, đăng bị cả thơ mạch cầm ai, miền bài mạch cái hạng thà competitive, competitive, ok? Cú bà chênh, cầm ai mình cú bà chênh mà quay nè mà, nè tới riêng bị cả tục tôi bị cầm ai cú bà chênh mà quay nè mà. Hồi đăng bí điên bí ca sang lôi bí zero tới mà mạch mạch bí bước rộp giang cứ vì mình step by step ok vì mình step by step vì trời thơm mạch chẳng á hồi nhạc rù bông riêng sơ bó nhạc rù ở đội chẳng á ok đấy the millionaire sang lôi đa ca nơi trong tiếng ở mình stop nơi trong đáy xa tàn đó ở mình stop nơi trong đáy mình là nhai mình có thể phó lấy mà nơi trong đáy xa tàn đó ở mình ấy đi ok nhạc rù khiêm lụ online tại lụ mặt đạch sơ mau bí dương mình chạy lụ nẹt lụa ban vậy mày, bờ hơn lụa nữa cháu mày, ở trên lụa hay từ bờ hơn lụa cháu mày, trong riêng na nẹt lụa inbox cháu mà na inbox cháu mà không phải đại nẹt lụa bông online luôn, inbox nó cứ mấy cái nhà xa cháu mà, nhà xa cháu mà không phải Melinda chạy lên về trong này đăng đại nẹt lụa bông tận live nữa, nhà cháu mà xua hay admin đừng chào, ok, nẹt đại client admin cũng client quạt cái gì admin bọn nẹt lụa quạt cái gì bọn lập thơ cao nẹt lụa nó còn mạch hai quá tệ quá chi nhẹ thương ca nó còn đủ để ok nhạc ruột bàn tới to về tôi đi to cứ được bỏ admin admin chỉ nhạc to mơ thai pay ở nhạc ru chlau cho mà tệ chôn ở nhạc ru nó ok nó nhạc ru miền bằng riêng tam group ở kim trang riêng khang nè inbox cho mau nó ở inbox cho mau ok à vẽ nâng tầm lại màn vẽ nâng tầm lại chấm nguồn bình tầm lại làm rồi bằng tay cho nơi xa bay rồi ok trong xa bay rồi ok dừng riêng bàn là hồ tèm đồng bỏ mà đó nhẹ riêng bàn là hồ bỏ mà đó nhẹ riêng bàn là hồ thôi nhẹ mình chấm ngò lại ca phương marketing nhẹ ảnh xua nhẹ cổ bàn ok nhẹ cổ thức vừa mentor ở nơi bây giờ nhẹ post video cho tập nông group nhẹ cổ tập tam mơ ao tham video nhẹ cua cài bài má nhẹ cua nình dây bài má nhẹ cua post bài má nhẹ cổ tập comment ở hơi nhẹ vô tập cài phương ảnh nó ok nhẹ cổ nâng tập bạm chứng thật cô phơi mặt thơm mặt đầm bay ơi chập mìn nhẹ mơ dậy bài ma trời phà can dậy bài ma trời mình buồn dậy bài ma cắt video bài ma ok anh đang cứ nhẹ cứ kim mentor ơi mà mentor nó cứ nhẹ bước xa mày này nếu bề đại dừng nhẹ cứ từ từ khôi ơi nếu không group nâng tay mà đòn chẳng hạn bao giờ dừng phô mà hơi nhẹ cứ từ khôi ơi từ phạm tay mà đòn ok ok tầm lại điện bay rồi ok bay rồi inbox cho mà ok su admin nó à màu tẹt to hỏi admin đang chào tạm đồng à là dương màu đỏ cho một nàn một tí bí á mày hồi nhạc rồi giờ màu thập bí cho một cái bên tao vậy anh rồi nó mình men bí bực chưa nè ok chưa nè tên cứ màu bực nhạc rồi bàn màu bí sập hơi đèn lọc hậu giải sáng cứ nhạc rồi thua tua của anh tạm đồng nhạc rồi chim nút thua mà đà chim nút thua mà đà đại miền nhạc tam zero chim nút thua mà đà ในขนมยาเป้บําไว้ค่ายเนี่ยกรุมินกิตามจิตบุญสายเนี่ยในขนมไพ่โอเคเนี่ยจิตบุญสายเนี่ยหายเนี่ยกรูเวอร์หายเนี่ยกรูคงเรียนสั่งบอลเนี่ยกรูเอาเฟอร์โดยเนี่ยกรูจังโดยขี้เอาเฟอร์โดยเนี่ยกรูมาเล่นนานจังโดยขี้เฟอร์ใบมันบานใบมันเนี่ยกรูคงเรียนจังโดยขี้เฟอร์สเต็ปบายสเต็ปจังโดยขี้อัดมีนอัดแต่บําไว้เนี่ยเฟอร์จังโอเคหายเนี่ยกรูเคยนะสั่งบอลเนี่ยกรูคือรีจมร่างกลางมีนเนี่ยจับร่างลุดดัดมีนเนี่ยลุดดัดok mình nhận mời chân à chăm tốt hàng trẻ nhà cụ tay anh dạy thà ca thua thu được cái mình than nhẹ thua thu được cái ấy cái đời mình than nhẹ lụ ấy cái đời nhẹ chọn bàn ca chập à rong vì mình nụ bao sân chi nhẹ thua ở mình nụ chập à rong mình lơ nhẹ bàn mà mơ nhẹ bàn
phnek manu cho mà mơ nè càng tài chiran lôi càng tài chiran được nè nâng cái chi tiêu là gì được bao nè thằng nè trai thừa bài nè đầm bay ở phnek manu mơ mà nè càng tài chiran mơ càng tài chiran lôi càng tài chiran mơ càng tài chiran lôi càng tài chiran ca chạm ở rầm được bao manu mà rớt nè càng tài chiran lôi có càng tài hô cho mà được nè ok hồi nè tu prapa thu được cách online mình men đôi offline như thế mình men đôi offline như thế vì mình men lang như thế này bớt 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 mình men đi vì lang bạn này từ nay vì bà này từ nay là khang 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 cơm bà ta vì lang chứ trừ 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 vì lang bạn này trừ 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 lang chẳng một lang khang chừng ngắm chừng đào đấy lang khang chừng ngắm chừng đào đấy ok lang khang bạn rồi nó à nè kêu thưa yang mạch tơ cục cường chặt màn tự an dập hơi bởi dân cục đơn màn à bây đời miền mục bởi chìa quay khá nè kêu miền phương cát phương marketing ok cát phương marketing cát sang brand ok cát sang brand cát sang lôi p zero tự màn phô video cát phương ai thu được cách bỏ nè rừng cô bà chăng vay màn đùa nè kêu chưa thay nơi bây đời nè thua thu được cách ai cực trao cứ tay là mình cú bật chăng trong một đùa nè trong một đùa nè ok đấy trong một đùa phần tay nè thu đăng vì thì thơ thả thơ bài mạch mình nói cú bật chê nè bọn nè mà vầy nè bật đùa xu thả nè cú bật chơi nhanh xu thả màu chân chân mình kế bật đùa miễn bật đùa come on I don't care ok ạc lại cú nè cú đăng thả nè cú trời thơ mạch đam bày ca bia cà lại nè ngọt bàn ok đúng rồi, học miễn phí thì cả phơ pay out cái okay đấy, cũng liên thơ pay, cũng liên for YouTube, hay những cũng liên cả cắt to video, cũng liên cả to to video, prapi vi tha phơ thơ mạch đam bay ở nhà lụ đặt, ok, nè guru nhóm trang liên cắt to video nâng inbox cho mau inbox cho mau không pay đây nè guru cũng còn like trong tài đó nè guru miễn cũng liên cắt to, ok nó cũng liên cắt to video, à ok, ô mẹ chào ma này, mau mà man về ấy đi. À lời dân châu tụi bao ồ, hồi này cứ đạp một tin vì thầy vì thầy này lắm nè ui ồ, ọc lưng tại liêu tại lại không tụi sạp, lại bà đá bọc lưng bà đá nè ok, hãy đây bộ sân chính này sau khám mai này cứ chưa thả nghi sửa với bộ editor bọn này cứ nơi khám mai cá thua online nghi sửa bài mấy nè cứ bọn mình bọc lực chứ ra nè nè cứ bọn mà khai bay mơ nè nè cứ bọn bọc lực à buồn nè buồn nè, mình bọc lực buồn nè đây buồn nè, ok mình chua tàu mình chua ấy được không? Phơi gom ở say gom ở phơi đồ sập admin ở ấy đi presenter hôm nay brand ambassador của hôm nay mình đây cả bật cái high ticket closing high ticket closer okay I'm call myself the king of high ticket closer okay cả for brand ambassador hôm nay bật hôm nay bài hôm nay ผู้ใดเอาเพื่อคุณไอ้มาจอบไอ้มาดองกาทำมาร์เก็ตติ้งคุณไอ้ทำมาร์เก็ตติ้งคุณไอ้ทำคอนเทนต์คุณไอ้เกิดคุณไอ้เนี่ยเขาเนี่ยกลัวอะไรจัวกันดิอันนี้จัวกันดิทำคุณไอ้จังอ่ะหนึ่งข้อคือแบบไหนคือการทำแบบมาร์จิ้นวิกฟูมันนี่เนี่ยกลุ่มบานไปซับดักต้นมาไพ่แต่บานไปซับหนึ่งคือจีทูร์กับออนไลน์กับทัวร์โอเคออนไลน์ดักต้นมาไพ่บานไปซับปันไปบริษัทเนี่ยทัวร์ออฟไลน์เนี่ยดักต้นไปซับเนี่ยบานต้นมาไพ่เนี่ยจังลูกเขาแอนจองลูกเขาอ่านเนี่ยจะจูโต้เกมไปไหนอ่ะยิงเยอะทางเรื่องดูนี่เป็นร้านอาหารร้านอาหารบักฮางลูกบ่ายลูกมะฮอมมวยมูลหนึ่งเนี่ยแต่บ่ายนึงเนี่ยมันมีลอยสดแต่ติงโต้หนึ่งแต่จูโต้หนึ่งนี่ไปไหนเนี่ยแต่จองลอยเกมดีกว่าแต่ดักเอาตีนีเกมมาไปไหนเอาเดี๋ยวไปแต่ดักลอยเกมมาเขาเนี่ยมันแม่บางลูกเพลียมดิเนี่ยแต่ติงกระบอกระบอกดักตังเป็นเตี้ยดักตังเป็นห้าบ้างเนี่ยเตี้ยเนี่ยแต่จูเชฟได้มีถ้วยได้เตี้ยchef ta muoi nung mon men ban ma tiet neak te chuu bok kon luk ok ha ta kitchen hand tiet kitchen hand keu neak chuoy tiet mon men mau ta muoi nung tiet neak rot tok saeng tiet ok manager saeng tiet mae chao tom ruom ta neak ban kamrai tro wen ho chiem ruol khai ho chiem ban loy mon ban mon dang e pantae ruol thngai neak tra chanh loy aoy bok kon luk robos neak chef chicken hand neak chuoy nung neak rot tokokay manager របស់អ្នកនឹង whatever I don't know គឺហើយតោបរបស់អ្នកទៀតហាង restaurant របស់អ្នកនេះអ្នកលក់ដាច់មិនដាច់គឺគេមិនដឹងទេប៉ុន្តែគេដឹងថាគេយកលុយពីអ្នករាល់ថ្ងៃរាល់ថ្ងៃរាល់ថ្ងៃរាល់ថ្ងៃអ្នកត្រូវតែបង់ត្រូវតែបង់
អានឹងគឺការធ្វើ offline ប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកគ្រូមានតោមកពីណាគ្មានតោទេអូខេគ្មានតោគ្មានស្តាំងមកពីណាគ្មានអីទាំងអស់គ្មានអីទាំងអស់ស្រួលឯងសប្បាយសប្បាយណូអូខេរៀនតាណាក៏បានដែរហើយបើសិនជា private coaching មិនមិន Skype Zoom ស្រួលឯង Zoom ឃើញពួកគ្នារៀនតាមសប្បាយមកចាំភ័យទៅដល់សាលាណូគ្មានសាលារៀនទេរៀនតាម Zoom អូខេអាបែបហ្នឹងអាអ្នកគ្រូធ្វើម៉េចខ្ញុំដើម្បីឲ្យខ្លួនឯងរឹងមាំអូខ្ញុំចង់លក់តាមអនឡាញតែមិនដឹងធ្វើឲ្យមានគេ share នឹងចូលទៅរៀនក្នុងផេក premium ឬចូលព្រៀមចង់ទិញ flat ណូអ្នកដែលមានបញ្ហារឿងលក់ចូលទៅរៀនក្នុងផេក premium មនុស្សចូលមកព្រៀមចង់ទិញ flat អ្នកគ្រូពុកប្រាប់អំពីការលក់ធ្វើបែបម៉េចបានលក់ដាច់អាបែបម៉េចទៅចូលរៀនផេកនោះអូខេទេហើយជាពិសេសរឿងសាងធុរកិច្ចរបស់អ្នកឲ្យរឹងអូខេទៅរៀនក្នុងpay premium ឬចូលព្រៀមចង់ពេញផ្លែតអូខេអ្នកដែលមានបញ្ហារឿងលក់អះអូខេយើងចូលទៅដល់ចំណុចទី2មែននេះហ៊ុយមែនថ្ងៃនេះចប់ហើយចប់មកចំមកហើយតែលាវអះអូខេ guys សួរមួយសិនមុននឹងចូលទៅដល់ចំណុចទី2ឌឺត hit lit ក្តៅ raw real topic នេះបើអ្នកគិតដូចអ្នកគ្រូ comment ប្រាប់ថា yesis really lit កដៅរូរៀលអូខេ cool មកមកចូលចិត្តដែរតើអ្នកចូលចិត្តដែរ topic បែបហ្នឹងអ្នកចូលចិត្តដែរបងបើសិនអ្នកចូលចិត្តអ្នក comment ប្រាប់អ្នកគ្រូថាអ្នកចូលចិត្តហើយអ្នកចង់បានវាទៀតអ្នកចង់បានបែបហ្នឹងទៀតហើយអ្នកគ្រូនឹងទៅរកមកឲ្យអ្នកឲ្យវាកដៅឲ្យវា lit ជាងនឹងទៀតឲ្យវាសាហាវជាងនឹងទៀតឲ្យអ្នកស្ដាប់ឲ្យបែបកិច្ចជើងទៅតែម្ដងអូខេប្រាប់អ្នកគ្រូ comment ប្រាប់អ្នកគ្រូព្រោះអីតណ្ណ័យមានច្រើនតណ្ណ័យមានច្រើនណាអូខេហើយវារងចាំការ say yes ពីអ្នកបើសិនជាអ្នក say yes ចង់បាន yes ត្រូវការទៀតអ្នកគ្រូនឹងទៅប្រមូលយកមកឲ្យអ្នកទៀតហើយនៅក្នុងផេកហ្នឹងมันមានរឿងអីឯងរឿងតណ្ណ័យនៃការធ្វើ business អូខេតណ្ណ័យនៃការធ្វើ business តើរឿងលក់ការលក់ការចែកបិទការធ្វើ brand ការ branding ការសាង brand ការធ្វើធុរកិច្ចបែបមិនឲ្យវាឈរនិងហើយការធ្វើវិស័យ online ឲ្យបានលុយពី online តែគេធ្វើបែបមិនអូខេហើយនឹងរៀនពង្រៀនភាសាអង់គ្លេសគឺពីរមុខហ្នឹងណោះប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងគឺវាសាហាវហ្មងអូ yes អាចំនួន yes នៅនឹង yes I like it គឺបានន័យថាអ្នកចង់បានហើយអ្នកគ្រូនឹងទៅយកមកឲ្យទៀតចំនួន share ចេញទៅក្រៅចំនួន share ទៅក្រៅកាន់តែច្រើនគឺបានន័យថាអ្នកទិន្នន័យដែលអ្នកគ្រូយកមកឲ្យនឹងគឺមានប្រយោជន៍ដល់មនុស្សច្រើនទើបអ្នក share ចែករំលែកចេញទៅក្រៅដូច្នេះហើយអ្នកគ្រូនឹងទៅយកមកឲ្យទៀតដូច្នេះការ share របស់អ្នកគឺបញ្ជាក់ថា video ដែលអ្នកគ្រូយកមកឲ្យនឹងគឺវាមានប្រយោជន៍អូខេណូការ share របស់អ្នកគឺបានបញ្ជាក់ឲ្យអ្នកគ្រូដឹងថាវីដេអូនឹងមានប្រយោជន៍នោះអ្នកគ្រូនឹងបន្តធ្វើវាទៅមុខទៀតប៉ុន្តែបើចំនួន share វាអត់ច្រើនអ្នកគ្រូគិតថាប្រហែលជាវាគ្មានប្រយោជន៍អីចឹងណាដូច្នេះ share របស់អ្នកគឺបញ្ជាក់ថាវីដេអូនឹងមានប្រយោជន៍អូខេអូខេចង់ដឹងពីការលក់ online ធ្វើ Yes កូន share ទៅហើយចុយហើយ good អាឥឡូវ share ហើយឥឡូវយើងចូលទៅដល់ចំណុចទី2តែម្ដងណោះចំណុចទី2តែម្ដងអាចំណុចទី2ដែលធ្វើអតិជនមករើអ្នកចូលមករើអ្នកគឺបែបម៉េចញ៉ៃភាសាអង់គ្លេសញ៉ៃភាសាអង់គ្លេសកើតកូនស្រីនេះមិនដែរញ៉ៃភាសាអង់គ្លេសកើតអះអ្នកគ្រូមិនដឹងទេថាវាចុញចេញមកផ្លូវនឹងបែបម៉េចកើតអញ្ចឹងប៉ុន្តែភាសាអង់គ្លេសជាភាសាមួយដែរសហាភាសាដែរតើតែបែបម៉េចភាសាដែរដូរជីវិតអ្នកគ្រូភាសាដែរបើយើងអាចនិយាយភាសាអង់គ្លេសបានហើយវាធ្វើឲ្យយើងជាមនុស្សដែរបែបម៉េចឆ្លាតមែនឆ្លាតជាមនុស្សដែរបែបអ្នកគ្រូមិនដឹងថាអធិប្បាយម៉េចប៉ុន្តែវាមានឥទ្ធិពលដល់ការធ្វើធុរកិច្ចរបស់អ្នកមិនថាអ្នកធ្វើធុរកិច្ចអីភាសាអង់គ្លេសគឺវាសំខាន់ដល់ធុរកិច្ចរបស់អ្នកនៅពេលដែលអ្នកអាចនិយាយភាសាអង់គ្លេសបានគឺការទុកចិត្តរបស់អតិជននឹងវាឡើងមកកម្រិតទៀតវាឡើងមកកម្រិតទៀតអូខេវាឡើងមកកម្រិតទៀតហើយគេកាន់តែចង់ធ្វើធុរកិច្ចជាមួយអ្នកកាន់តែខ្លាំងអូខេនៅពេលដែលអ្នកអាចនិយាយភាសាអង់គ្លេសបានអ
vì thua ở nhà nâng nghi sưu trong cả phương thủ lực cách hỏi vì thua ở nhà nâng phải chỉ cái hát là outstanding. Ok, outstanding cứ bài bằng lịch lộ cái trang trang cứ bài bằng trang trang à, trang trang à vì thua ở nhà miên aura căn tầm mơ hỏi cứ bài bằng miên mà lúc trong ta châu mà rồi nhẹ miên tầm lúc trong mà không phải nhẹ trở cả khuôn rồi bọn nhẹ vì mơ hỏi nhẹ thì chìa mà lúc chát nhẹ chìa mà lúc bọc cài lập bay hỏi được chát rồi chắc nhẹ hồi thay bột từng riêng phía sau lấy điện cứ nhẹ miết tật đọt tại mà đó miết tật đọt tại mà đó ok miết tật đọt ở đây trên đây bạn này cũng bảo là riêng phía sau lấy nè con sợi riêng phía sau lấy nè con bảo bằng riêng nè bằng riêng ok bằng riêng bằng riêng bằng riêng mới thôi Rambo chan ở con trai này cứ sáng thôi cứ cài được trong đầu nhận ok ở con trai ở con trai nó ok bài hôm nay nó pe đại nhẹ chơi ong lệ mơ tới hơi nhẹ cứ bài chim lúc này cứ ca tục chợ bỏ tệ cho nó mà lớn nhẹ cam tại phù chim muôn nhẹ ok nó pe đại nhẹ ăn vậy bị xong lệ bạn ok anh đang cứ bao sân gì nhẹ chọn ở thủ được cái bọn nhẹ đa cam đa rồi luôn từ mốc hơi bao sân gì nhẹ chọn ok và tệ tôm rồi nhẹ cam này khăn dừng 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 bị xong lệ cứ việc bật bật thay bật tiếp bồi rồi nhẹ điện dừng chim lúc này mình tiếp bồi cam này khăn nhẹ mình tiếp đại chọn bàn chọn khay chim lúc này mình tiếp bồi nhẹ mình tiếp đại tất cả bài mình ok nhẹ mình tiếp đại tất cả bài mình được chưa nhỉ riêng okay. Riêng phía sau lê đam bay ở nhẹ khai như vậy mà chim đu đa mình at the pole authority celebrity chlan bà cái là bay ôi mình nhẹ ao mê đây chứ mình ao mê đông chứ nào nói nhẹ thank you so much thank you lột mà bù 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 ok phải nâng nó à dây chị bà sân chị nhẹ dây phía sau lê thì chị xa thì nạp bà này bộ ở tốt tầm rồi ok đi bê properly speaking à bao dương mình bờ bờ sân chia nhẹ mình chạy phía sau này thế nè bàn tay ao nhẹ hiền như vậy thì sao thì là nặng hiền do con ai mà đã chia sáng thì đã nhưng hiền như vậy bạn hiền như đôi này cùng lên này nhé như vậy mà nó như vậy mà chẳng lẽ bạn cause the millionaire sang rồi được cả đồng tiền nữa nhẹ cùng cùng riêng mình nộp ao như vậy như vậy mà chẳng như vậy mà rồi thằng này cùng riêng cùng càng như vậy bài na cùng riêng càng như vậy cùng riêng càng tăng cai cả thuê bài lên lên social media nên con cross the millionaire sang rồi được cả đồng tiền nhà cụ tập đi vị trí cao này dậy tập đi vị trí cao say ok hãy em ăn comment bị ăn lột máu chứ nhỉ sầm khăn khăn móng yes ok sầm khăn khăn móng đó mình men thom mà đa nè mình men thom mà đa đi nhà cụ tập hay tha nhà cụ tập mập nè cả thuê vị trí online nè vì mơ tới cứ bài mạch vì mơ tới cứ sơ bộ cụ bật chèn bần tay ạch bật đi bần tay ạch bật đi ạch sơ bộ cụ bật chèn vì bao dân chỉ nhẹ đây chờ nơi lơi chụp mặt nhật bán cứ nhẹ đây mình thua mặt đá mà nợ bán nhẹ đây mình thua mặt đá nhẹ đây thua mặt đá cứ tài riêng tài riêng tài riêng nhẹ cụ đi dây dây nhuộm về sạp ạch toán really? Oh my god. Dừng nhạc luôn dây cái thằng nhạc luôn dây slow nhỉ, nhạc luôn dây dư nhạc luôn chi diêm ạt thị bài ở nhạc dối nhỉ. Đối với nhạc cua tay ạ phì vọt skill này cả đạp rồi bỏ nhẹ nó. Nhạc cua đã thừa vậy tại vì lươn như nâng tịch nó. Ok. À ok. Thì chơi YouTube mi nhạc mơ mùi nhạc bán lùi mà. Tài leo như vậy đám strong nhạc luôn tay mơ lùi trong YouTube ấy. Nhạc luôn bán bưng lùi trong YouTube ấy. Hay nhạc cụ mình ban bồng riêng sai rồi bọn nhạc cụ ở bưng lôi này không dùng thuộc với hiện nhạc cụ ban bưng chẳng hạn nhạc cụ ban bưng hiện tại nhạc cụ ở sai rồi bọn nhạc cụ chờ ban này hôm nay independent independent cứ ban chờ chờ lời chơi hôm nay nó ok ok guys à, sắm đáp này để chọn thuê YouTube, chọn khai YouTuber, chọn mọi thuê một website online mình chơi thuê ca, shop này ca thuê ca được không office, mình chọn cái miền bán hàng được không office, ok, mọi thuê online, cross the millionaire sang rồi được ca đồng tiền, để group đáp pi ca thuê marketing, đáp pi ca sang brand, bộ riêng pi ca thuê lôi pi zero từ mở bài này, bán pi zero từ mở đội nhạc group thuê bài mình chẳng, ok, inbox cho một năng tài mà đồng, ok. Oh guys.
mơ comment hay bởi mình nhóm châu chất, ok, ở quân trang nè, ồ, phần này khẳng này, ồ, phần này xoay lên đi phần này ok, à ca thua YouTube, thua YouTube bởi thân gì, bởi mình ca thua YouTube, nhạc rùa bàn bông riêng sơ, nhạc rùa ai rùa bằng YouTube, rùa bằng Facebook thì nhạc rùa bàn bông riêng chẳng nhỉ, nhạc rùa ai sơ bởi nhạc rùa bàn bì YouTube hói, bàn bì ca lụa cho mẹ đang ở bọc hôn ai điệt, lụa cho mẹ đang ở bọc hôn ai điệt. Ca thua YouTube tao một viên mình ai rùa YouTube bàn này, cái đấy dư mình ai bằng YouTube bàn này dư tới tầm miên trùng miên, dư miên tới tới đài miên ai quay đam tục tổ dư chẳng nè, dư thua YouTube mình mặt bà mà một thì tài, thì tài, rùa ấy vô YouTube via viện đồ assistant rồi hồ chẳng nè, viên cầm thi đồ đi đồ hồ chẳng nè, hồi chạy sáng cư bài mày, hơi, dư chẳng bàn lôi trang như nông mày nè, YouTube viên mình ai lôi rộng mơ đi mày nè, vì mẹ ở YouTube mà khai bay một mơ mơ mẹ thế nè YouTube nào bị ao dương trong mẹ nè ok sao mặt nó phim này luôn luôn cứ đây nè cứ đâu cứ đây mơ nè cứ YouTube được Kimberly really mẹ nè được Kimberly đã ra thật thay nè mẹ I like you teacher you guys vậy ở con tràn ok ở con tràn Kimberly lấy lỏ Kimberly lấy lỏ anyway à comment mà bà phá chọn bà nó vậy ok anyway guys do you have any question did you have any question you can ask me you know like teacher teaching not teach nè cô teach ok nè cô mình bùng điên ông lê ok nè cô nè cô bà sai nè cô hành chè bây giờ nè comment nhá bùng điên ông lê nếu không may những bằng riêng online, vì pro phía sau này phải bắt đầu chịu vất vả này kêu, này kêu phải học này kêu ở ban tự nhiên này không university đấy, vận tải này kêu riêng phía sau online yo, này kêu riêng phía sau online yo, hỏi này kêu tự an tập hơi yo tại bắt đầu, này kêu tự an tập hơi này đại cái chụp chạy màu chẳng nghe nè, an tập hơi lộ rồi bởi cái yuzuki, an tập hơi đem log, an tập hơi chạy mà, an tập hơi vậy sẽ lại mà sắp bơ ok thời an thời phụ để lại cái chọc nên chẳng là lại cái bạc cài lại cái khăn lại cái miên chẳng là Tony Robbins để lại chuột chạy nhở để lại chuột chạy từ an thời kỳ hói giờ mọi thứ an thu hoạt tạm bài mình được để cứu bạc sắp hơi mà khó ba vì khăn chừng từ liên university mà chân nắm thì lại cũng dễ đắm tròn mà sắp hơi mà khó ba khăn à bằng này an chọc ấy cứ bài bài ui ra hai một an sắp hơi chọc vì thế này pizza ông lấy cái chi pizza đại, tầm khăn đại nè, cua đại, nhiều cái trường đại không cả riền. Vì pro pizza bao giờ như nè, chay pizza ông lấy nè, đăng pi tên lên này cục vàng, hỏi nè, ăn nhiều pizza nữa, tay clap đầu chỉ vừa được bọn nè. Bao sân thì nè, chay pizza ông lấy hỏi chỉ vừa nè, này đặc miền lối nè, tôi là bỏ ba không lập luôn một tay. Vậy men, bao nè chay ông lấy hỏi nè, mình đăng hạt từ đồ lối bài na thì pizza ông lấy bỏ ba không lập luôn một tay. Ok, vì pro pizza ông lấy nữa. Nè kêu mà thôi cho mệt những bạn nè kêu bạn học pi song li ok đấy pi song li pi bruy nơi pe tập bộ mày nè kêu mà thôi nên nắng nè kêu ở toàn luyện thử được cái gì nè kêu luyện pi song li ok kêu bạn học pi song li đối với hai bạn sinh viên nè mình đăng pi chạy pi song li hai từ mình bàn rồi chứ nè kêu tài leo nè kêu tài tài liền bắt to liền ok The Millionaire sang lôi nhân miên riêng bài mạch là nhạc rù The Millionaire sang lôi nhạc nóng tiết cư nhạc rù bông riêng bị cắt vơ content marketing content marketing cư cắt vơ nhạc rù bảo vệ cư content marketing mà này ok ca sang brand branding brand bọn nhạc nâng cư nhạc nâng vơ bảo nhạc trong lụ đạch nhạc rơi đàm miên brand bảo nhạc miên brand nhạc lụ mặt đạch tê nhạc lụ đạch tê ok đấy tên miên brand nó sang brand bài nà đặc biệt brand bọn em trở ở rừng quay cụ bạch trang quay nhà đùa ok tị bay cái ca sang lôi đôi ca pi zero cho tầng mờ ta cái sang lôi bài ta pi zero tầng mờ nhạc rung prap tầng ọt tầm đồng ok bà nhạc rung mình đăng pi vị thi thôi nhạc rung mình ai trở mà khai bay mờ mà này ok nhạc rung ai trở mà khai bay mờ mà này nó nhạc rung mình ai chua đi thiệt mình ai chua chua bộ cơ lực mà thôi nhạc rung bà này chua admin mình ai chua editor mà thôi bà này mình ai chua accounting mà thôi ở nhạc rung bà này ok bay rồi
trong ban chấm này đăng tràn lôi tràn tràn đã tôn bây giờ không ai cả đã bay buồn hô về bài hai cá thừa YouTube cá thừa Facebook nè vì mình men lang chạy thì vì mình lang tức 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 mà mình đang bị lang chạy trứ tại vòng ok vì lang trứ tại vòng vì sru vì bà không cá chặt đàn vì bà không cá chặt đàn mình tay đã bị nẹt lang hay trứ mỏng nẹt kêu tay nẹt khơi hay là bọn này kêu hay là YouTube bọn này kêu nẹt kêu châu đừng mời chứ cái ngày muốn tập tập ประมาณ tuần này tầm tuần này à lang đó mà mờ nẹt chiềng vì lang mà lang chứ vì lang mà bẹp lang tu tại vòng chứ cá phơi YouTube cứ bán nó lang mạnh nó lang sa ha tại vòng nó mình mẹ được lang offline ok ok sắm rập nẹt đây ha trang phơi YouTube trang ban đôi được cả đấy tiếc nè cứ bọn nó thực cả đấy ha cái đấy mình tha liền gặp lần nào nè cứ thực cả học tiếc nè cứ lại học tiếc đấy สบายๆ จ้ามันจะไปទៅណាទេធ្វើនៅក្នុងផ្ទះមានដល់ពេលដែលយើងធ្វើមានធូរគេបងយើងធំហ្មងមានឡេបថបមួយថេប្លេតមួយទូរស័ព្ទមួយកាមេរ៉ាមួយចប់បែបហ្នឹងប៉ុន្តែចាប់ដើមមកមកធ្វើអីទេមកទិញអីទេអូខេទេចាប់ដើមមកមកធ្វើអីទេមកទិញអីទេមានតែទូរស័ព្ទមួយធ្វើបានហើយអ្នកគ្រូទិញហ្នឹងតរតែអ្នកគ្រូរីករាយតាមធំហ្មងបាទអ្នកគ្រូទិញអីអូខេមិនមែនទិញចាប់ដើមពុកធ្វើអញ្ចឹងមិនមែនទេអ្នកគ្រូមានតែទូរស័ព្ទមួយទេនៅពេ
Okay. À, mơ đi sân mong pi hoi. La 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 la. Đồng bông ở trên ở ở. Đồng bông ở zero, nhà kru ba mà khai 30000, nhà kru miền tua sạp 1. Ơi tua sạp nó nhà lên rọt ngày mày nè, nhà lên YouTube rọt ngày, nhà mơ Facebook rọt ngày. Okay, ơi nhà mơ rọt ngày chứ nhà mình phong video được đồng bông tới. Okay, nhà mình phong video, nhà mình sang page, nhà mình sang YouTube tới tại mà đồng tới đảm bay tới cho một kia. Prom cho một kia chẳng hết á. Phở tầm mạng nhà tụi chàng nán có nhà nó lên YouTube, nhà lên Facebook đây mày nè. Ta nhà lên ập bằng giàu đảm bay away. Okay, nhà kru ba mà mặt thành trẻ. À, nhập tập một sân. Sọ cò. Ok. Nè cụ bà hành trẻ. Nè bê đây nè cụ thơ tập bốn tập bốn á. Nè cụ miên tùa sạm mùi. Nè. À lại nè mà nè cụ bà mà khai bay mờ. Ok mà khai bay mờ. Giờ sai đi bật bay mờ chiêng. Bay mờ chiêng. Bay mờ chiêng. Mà tay nè cụ bà tay nè. Ui chẳng hề. Tại ok. Nè cụ miên tùa sạp tầm mùi quất. Tùa sạp tầm mùi hơi nâng chương cầm ra. Chương cầm ra, ok. Miên tạp nâng ở miên ơ hãy tế bần tay. Tại ơ cứ nè cụ đã tôn trong này đằng. Nè cụ tay tại đã tôn trong này đằng. Nè cụ rõ thang ngày. Rõ thang ngày nâng nơi đã tôn đi. Nè cụ bạp hơi thang nè cụ ở đây xa. Nè cả đã tôn trong này đằng khuôn ai. Mà máu mà quân của nè cụ hình thơ này. Mà máu mà quân của nè cụ hình tự riêng này. Hình tự riêng. Nè cụ tự chọc ca riêng mau à tự môn nè. Mà máu mà quân. Mà máu mà quân được là dây cho mùi mentor bọn hẹn rung mầm màu. Mentor nó cứ tìm bậc xa bọn hẹn rung mày nè. Nhạc rung dây cho mùi quả mầm màu. Prap. Áo tới thử bài mà bài mà. Vì bố nhạc rung là sao low focus. Ok. Low focus cứ bọn hẹn hạ. Bạn bọn cả bắt đầu từ lưu concentrate chứ. Bạn bọn cả bắt đầu từ lưu thu được cách mà khuôn ảnh. Focus từ lưu khó phần lại. Tới đấy. Nhạc rung bọn mà quần. Bần tay nhạc rung xuống thang. Nhạc rung sẽ no. Nè cụ mình đại đại đi, nè bây giờ nè cụ đã tôn trong này đang ở quần áo này, nè cụ đã tôn mà quan mình mẹ nè cụ chọn đang từng ở khu vực giang này, nè cụ tiêm tia ta mà giang, rồi có pì giang pì mà quan nó lá nữa, nè cụ ở bàn tay cả mà rồi chấm bụng mình mà nè, giờ ta muối rồi có pì thì giờ mà bắt cào ao thu được cái bọn nè cụ nó chờ cam tận rừng, hay ao trong này đang bọn nè cụ nó cam tận lại, nè cụ live rồi ngày, live rồi ngày thôi video rồi ngày. Ok đấy, hãy đây bạn nè cứ nơi tầm miền trong mạng giờ mà ỏi nè. Hãy đây, vì bố nè cứ tay để đặt tuần khu cả ba. Nè cứ mình tay đai lôi xong bay tầm mà rồi nơi bây đây nè cứ đặt tuần khu cả ba. Nè tay nè cứ nè cứ ta hãy đây bạn nè cứ chê nè cứ chlát này. Khu cả ba, và màn quân có hiện đại này. Và màn quân rồi bố nè cứ đăng tha. Ở phần nâng quân tới nhóm nâng bàn và màn tầm bằng vinh. Bố ấy, nơi bê đại dương chọn bàn lôi chân, bao dương mình miền bạch nha, xua tha, dương tập cao lôi bài mệnh, dương tập rước lôi được bài mệnh. No, tay mình bán đi. Nè tục lôi cất đau, nên tục lôi bà quân cất đau chân ạ. Cứ bên nơi tập bản năng. Nè ạ đạm, nè ạ ạch lăng lực bên đằng bán, nên tập bà quân rút khoa, tùm thu tập độ điện. Nơi bê đại nè khoa lôi trái, nè mình độ.
bần tay xâm rạp nẹ kru mà lìm đá no nẹ kru chọc bàn lớt trả như nâng nẹ kru bàn mà khai bây mơn nà nẹ kru prap mentor bó nẹ kru tha nẹ kru chọc bàn mà khai buôn mơn ta nẹ kru tơi thơ bạch nà nẹ kru đặt tuần mà buôn bụp đặt khu cơ bán kê prap như cái nông thơ bạch nì bạch nì bạch nì bạch nì bần tay nẹ kru prap hạ mình men sru đi ok đấy mình men sru đi dương tơi tay out from your comfort zone. You have to get out from your comfort zone. Nè tới đây nhòa chơi đâm bay ở ban là bỏ nương máu. Nếu bay đây nhẹ nhòa chơi nữa, mentor bỏ này tu prata tới thuê, tới thuê là lời nữa nhòa chơi mà tới thuê lại tới thuê. Nè tu tới tới thuê là nhòa chơi đẹp là hao. Ok đấy, đâm bay ở ban là bỏ nương máu. Mentor bỏ này tu thà bao nhẹ chọn ban mặt thay bay mới hoặc chọn ban buồn mới nhẹ tới tay. Chẳng bị comfort zone bị bố rõ ngay nè kêu comfortable chứ mùi comfort zone bố nè kêu mình đi ở trên này mentor thà bờ chọn bàn lôi bên đó nè mình ai vô chùm niên tà đài là bố nè tư bà cao lôi ở lực bên đường bàn đi no way mình ai tư rối đi bà nè chọn bàn lôi chẳng chứ nâng chùm niên là bố nè tư tà bà cao chứ nâng nè tư tà chạp chứ nâng bà nè đăng bì vị thi ở bán chẳng chứ nâng bà nè đăng bì vị thi rượu lôi ở bán chẳng chứ nâng ok bà nè chọn bàn lôi mà khai mà เนี่ยឥឡូវអ្នកយាយមិនអ្នកបានមកខែ1000ហើយអ្នកចង់បានមកខែ2000សួរថាជំនាញរបស់អ្នកចំណេះដឹងរបស់អ្នកនៅតដែលធ្វើមិនបានមកខែ2000 No way No មិនអាចទៅរួចទេ No way station ដូច្នេះការដាក់ទុនចំណេះដឹងរបស់អ្នកគឺសំខាន់បើអ្នកចង់បានមកខែ 2000 អ្នកត្រូវតែមាន skill ដែលខ្លាំងជាងមុនអ្នកអាចធ្វើអ្វីដែលច្រើនជាងមុនបកកែជាងមុនបានគេឲ្យលុយអ្នក bao nhẹ miễn skill từ đại học nhẹ trong màn lôi chơi như muốn forget about it mình ai tới rồi thì no way no okay which này hai okay nhẹ thu prà bao thân như nhẹ trong lụa cái đó nhẹ trong thua cái đó nhẹ là đặt tuần khu các bạn bao nhẹ dần nhẹ mình chạm mạnh vào riêng chung mùi nhẹ thu thì nhẹ tới riêng chung mùi nhẹ na của bạn này tới riêng chung mùi nhẹ na của bạn này okay đấy tái sống từ đặt tuần khu các bạn dần đam bay ở nhẹ miễn bạch nhá đam bay từ bậc cao lôi nâng mao bà nhẹ khi miền bạch nhà thế nhẹ mình ăn tất cả thế rồi nhẹ kêu nhẹ kêu nhẹ xu nhẹ kêu thang nhẹ kêu tinh stock mạch tới khi nhẹ nhẹ ăn đắng đấy nè cá tinh stock bài mạch cá tinh stock cá tinh hôn nâng bà nhẹ mình riêng nhẹ chọc nhẹ đắng nghe ok hai nhẹ kêu bạ mà mặt hà nhẹ miên này lơ rồi còn lâu nữa nhẹ miên nhẹ cái chụp chơi rồi khi nữa mình men miên loi xa tới thua cá ao kê nụ tê mình men nó tê kê miên đôi xa cả phở business cả phở thu được cả đặt tuần ok đấy kê mình men cả kê mình men miên đôi cả xì bạc khai nó tê nhẹ trăm tụ miên pin na miên đôi xa cả xì bạc khai nó tê hai bên nhẹ có bông ở xì bạc khai hai nhẹ cái ta khôn anh miên xôm nhẹ cất bảy mình bao sân chỉ nhẹ chộp thơ ca pram chnam ta lôi phần năng đô la nè lôi phần năng này nhẹ có bông ở miên nữa ta chăm nhẹ ban rồi pram chnam đấy bao giờ nhẹ thơ ca sọt ok đấy lục rô bơi kia dưới cái quần dây chăng bao sân chỉ nhẹ cất ta khôn anh miên mày nè u đi họ bao nhẹ chộp thơ ca ta lôi nữa đại nhẹ có bông ở miên nữa nhẹ cất ta khôn anh miên nữa ta vi chỉ chăm nhẹ rồi phật pram chnam này có phật đấy bao sân chỉ nhẹ chơi lôi ban tha sờ bài ok nâng nhẹ chỉ nhẹ miên này phần tai bao nhẹ như ta thôi ta mà khai bán phong nhẹ kêu ơi mà chân nam bán phong tai tờ thôi ca nông mình mén đi mình nhẹ mình toàn miên đi luôn nhẹ miên đại bật bật khát kê mình thơ ca có kê nơi đây mình quạt lôi chai bị pru ấy bị pru kê đặt tôn kê đăng bị vị thị đặt tôn bán na tình stock tình real estate đặt tôn nơi trong này đăng vào kê rồi nhẹ kêu chứ nhẹ kêu miên hai income skill bao nhẹ kêu Facebook YouTube nên mình passive income nhẹ kêu mình thơ ca đấy có lôi nơi trong này bị pru Facebook bị ai nhẹ kêu hậu video này nè group post nữa YouTube nè group post nữa cứ bàn rồi là hậu tôi mình thơ cá cô Facebook bị ao đây ok cô bị ao mà là hậu đây group video nè không nâng là hậu đấy cứ bàn họ nâng cái ta passive income hốn cứ passive income được nhỉ hốn cứ passive income dừng đây có lôi cao đây dừng đây có lôi cao dừng ta có lôi cao nè group mình thơ cá có lôi trầu nè group mình thơ cá có lôi trầu đây nâng ban cái hai thân nè miên tôi dương mình thơ ca còn lôi cho ban cái hai thân nè miên mình men dương do cầm lang là bỏ dương từ thua ca một rồi thằng ấy hai dương cứ thay dương chi nè miên nó để nào gom cho lòng wake up nhẹ lại
okay bơ sân chi nhạn chi thang chim chi nhạn miên xua khuôn ai bơ nhạn chốp thơ ca nơ thngai nơ lôi របស់ nhạn ai cũng miên nơ ta vi chim chim nhạn ba rịa pê 5 chăng tới mục tới đó ơ bơ nhạn chơ ta hu sbai of course yeah 5 chăng tới 10 chăng cơ ba mai okay nhạn miên bần mên hay bần tại bơ nhạn chơ ta no mà ai tới ru tới nơ cruy mà khai man phong a nưng nhạn mần mên chi nhạn miên tê you get it phnya lang okay Okay. It just gives not enough force. Challenge socialize it for enclosed. Okay. Chong chay ni jay at chay to do ya kru. An chran phoe chran jay to le okay. An chran. Khăng nghiệt vậy tới đứng chỉ khăng nghiệt xua khè no ok nhạc kêu rồi bôi tam phay thơm mạch ông tam phay thơm mạch phô video bằng miên phô video lên nhạc kêu thua nên phô video ok miên cái thua ha nhạc kêu âm khai bay mơn bật men này bạn bay mơn bật men ok nhạc kêu là bạn bay mơn hậu tới thơm mạch tới nhạc kêu miên bãi cái là phô mà ngày bay video nè lại vào ngày pi đón miên bãi អ្នកគ្រូប្រាប់ណាមួយខែ 30,000 ដែរអ្នកគ្រូបានហ្នឹងវិលះបងនឹងការគេ willing to I willing to pay the price គឺបានថាអ្នកគ្រូព្រមធ្វើគ្រប់យ៉ាងដើម្បីឲ្យបានវាមកមួយថ្ងៃចាញ់វីដេអូ3ដង live មួយថ្ងៃ2ដងធ្វើអញ្ចឹងសាំរយៈពេល7ខែអត់ដេកអត់នៅទេដេកមួយថ្ងៃ3ម៉ោងព្រោះអីគូទៅស្វែងរកទិន្នន័យបន្ថែមដែលអ្នកគ្រូមក live អញ្ចឹងបានអ្នកគ្រូមកធ្វើវីដេអូទិន្នន័យអញ្ចឹងបានអ្នកគ្រូមិនមែនធ្វើស្មានទេអ្នកគ្រូទៅរកទិន្នន័យមកអ្នកគ្រូត្រូវប្រើពេលវេលាទៅរៀនទៅស្វែងយល់វាទៅអានពីវាឲ្យដឹងពីវាបានយកមកធ្វើនឹងកាត់តខ្លួនឯងថតខ្លួនឯងផុសខ្លួនឯងស្អីខ្លួនឯងគ្រប់យ៉ាងទៅរៀនខ្លួនឯងទៅធ្វើការខ្លួនឯងទៅធ្វើការឲ្យគេទៀតអ្នកគ្រូទៅធ្វើការឲ្យគេមិនមែនត្រូវការលុយពីគេទេអ្នកគ្រូត្រូវការទៅមើលមនុស្សទៅនិយាយពីសំឡេងជាមួយគេតែចង់និយាយពីសងលេជាមួយគេចង់បាន skill ចង់បានជំនាញអ្នកគ្រូមិនដែរទោះថាប្រាក់ខែមិនឲ្យខ្ញុំប្រមាណតាមនងមកអ្នកគ្រូអត់មានបញ្ហាទេអត់មានបញ្ហាព្រោះអ្នកគ្រូត្រូវការ skill ត្រូវការជំនាញត្រូវការទៅនិយាយជាមួយគេជាពីសងលេរករកខ្លួនឯងទៅរកទៅរកបែបហ្នឹង I deserve it I can say I deserve it okay អ្នកហ៊ានធ្វើទេអ្នកដេកនៅពេលដែលអ្នកគ្រូអត់ទាន់ដេក okay អ្នកដេកនៅពេលដែលអ្នកគ្រូកំពុងអានធ្វើកំពុងធ្វើកត់រាល់ថ្ងៃអ្នកដេកមួយថ្ងៃប៉ុន្មានម៉ោងអូខេបើអ្នកដេកមួយថ្ងៃ8ម៉ោងនៅឡើយអ្នកខ្លាចខូចសម្រស់នៅឡើយទេ wake up អ្នកដែលគេបានអ្នកដែលគេមាននឹងមិនមែនគេដេកមួយថ្ងៃ8ម៉ោងទេអ្នកគ្រូដេកមួយថ្ងៃទៅណា4ម៉ោង3ម៉ោងទេម៉ោង2បាត់ដេកអូខេតែអ្នកគ្រូមកនិយាយកោមានតែណីឲ្យអ្នករាល់ថ្ងៃនេះមិនមែនដេកម៉ោង8ល្ងាចទេទេមិនមែនទេអូខេទេទៅមើលអ្នកមានទាំងអស់គេមិនមែនមកដេកមក8 9ឡើងគេដេកមិនមែនទេនោះមានការងារដែលត្រូវដោះស្រាយក្រុមហ៊ុនមួយមួយយើងត្រូវមានបញ្ហាដែលត្រូវដោះស្រាយអូខេទេបែបហ្នឹងអូខេអាអូយដៃគ្នាហ្នឹងច្រើនមកដល់នេះអាចង់រកដូចតាមទូរស័ព្ទដូចអ្នកគ្រូ inbox ចូលមកប៉ុន្តែអ្នកគ្រូប្រាប់ថាទៀមទាការផុសវីដេអូការធ្វើពីអ្នកបើអ្នកមិនធ្វើទេអ្នកគ្រូមានវិធីឲ្យអ្នកអ្នកគ្រូប្រាប់ពីវិធីធ្វើបែបនេះណាចេះណាហើយអ្នកគឺជាអ្នកទៅធ្វើអ្នកគឺជាអ្នកសម្រាប់ចិត្តទៅធ្វើវាណូមិនមែនបងលុយហើយអ្នកគិតថាបានទេមិនមែនទេបងលុយហើយចូលរៀនហើយអ្នកត្រូវតែធ្វើហើយអ្នកនឹងជួបបញ្ហាអ្នកនឹងជួបបញ្ហាអ្នកត្រៀមខ្លួនហើយនៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាអ្នកត្រៀមខ្លួននៅក្នុងការធ្វើជាម្ចាស់ខ្លួនឯងជាមេខ្លួនឯងពីព្រោះអីនៅពេលដែលអ្នកទៅធ្វើការគេគឺអ្នកចាំបញ្ជាពីមេលើមកប៉ុន្តែនៅពេលធ្វើជាមួយអ្នកគ្រូនឹងអ្នកដោះស្រាយបញ្ហាខ្លួនឯងអ្នកជួបបញ្ហាអ្នកជួបបញ្ហាគឺការ៉ាន់ទីបែប 100% មកពីព្រោះយើងជាមេគេយើងទៅរុករកក្នុងព្រៃតែគេមិនទាន់ត្រាយគេអត់ទាន់ try អ្នកទៅត្រាយខ្លួនឯងអ្នកទៅកាប់ទៅលេងច្រាំខ្លួនឯងដើម្បីរកផ្លូវនឹងឲ្យទៅដល់កន្លែងអ្នកចង់ទៅអ្នកត្រៀមខ្លួនហើយនៅអ្នកព្រមក្នុងជួបបញ្ហាហើយនៅអ្នកព្រមក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាហើយនៅ Are you ready? If you're ready, okay, fine. But if you're not ready,
I don't mind. You get it? Okay? អ្នកគ្រូប្រាប់ហើយការធ្វើមិនមែនស្រួលដោយដែលយើងថាអូលឺអ្នកគ្រូបាន3ម៉ោង3ម៉ោងចូលមកមិនមែននេះមិនមែននេះ Forget about it មិនមែនធ្វើថ្ងៃហ្នឹងបានប៉ុណ្ណឹងទេ Okay មិនមែននេះ Facebook YouTube គឺវាមិនមែនចង់ឲ្យអ្នកក្រនឹងក្រទេមិនមែននេះគឺវាតែងតែឲ្យឱកាសមនុស្សប៉ុន្តែមុននឹងគេឲ្យលុយ10,000មកអ្នកហ្នឹងណាគេមើលថាអ្នកហ្នឹងព្យាយាមកម្រិតណាអ្នកតាំងចិត្តកម្រិតណាបើសិនជាមួយមួយធ្វើបានធ្វើបានធ្វើបានមិនគេមានគ្រប់គ្នាហើយអូខេប៉ុន្តែមួយមួយចង់តែបានប៉ុន្តែមិន sacrifice មិនលះបង់អូខេ you not willing to pay the price okay you are prom pay the price when you are prom ធ្វើតែគេត្រូវការផងអ្នកគ្រូប្រាប់ថាយើងបានលុយពី video បើអ្នកមិនធ្វើ video សួរថាគេឲ្យលុយអ្នកហ្នឹងគេមិនឲ្យអ្នកទេ no way easy ផុសតែថ្ងៃ3ដងណាមួយថ្ងៃ3វីដេអូនឹងកាត់តមួយថ្ងៃ2វីដេអូនឹងឡាយមួយថ្ងៃ2ដងនឹងមានអីបាក់មួយខែ30,000យកទៅបាក់អីសាច់មួយចោះអូខេចង់រៀនចូលមករៀនមកអូខេទេអូខេ inbox ចូលមកក្នុងពេលហ្នឹងគឺអសិស្សិនរបស់អ្នកគ្រូគាត់កំពុងមកធ្វើហើយគាត់នឹងតាក់ទងទៅអ្នកតែម្ដងនោះចង់ដឹងពីអ្វីតាក់ទងមកសួរតែម្ដងបងសាស្ត្រាចារ្យគ្រូខ្ញុំលក់បាន good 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 okay good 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 ហ្នឹងហើយនេះអ្នកគ្រូនេះមាសកល្យានគាត់ថាជិះដោយសារស្ដាប់អ្នកគ្រូខ្ញុំលក់បានអូខេអឺលក់ដាច់ហ្នឹងមែនទេលក់ដាច់មែនទេលក់ដាច់មែនទេបញ្ចេញខ្លួនលក់ដាច់អូខេដាច់បញ្ចេញខ្លួនអរគុណណាស់អ្នកគ្រូ well done អូខេជែកនឹងក្រៅមាសកល្យាអូខេយើងស្ដាប់អ្នកគ្រូហើយបែបមិនបានផលមែនជែកនឹងក្រៅឲ្យគេដឹងផងឲ្យអ្នកលក់ផ្សេងដឹងផងណាត្រូវខ្ញុំចង់បានតែមិនប្រត្រូវចង់បានហើយព្រមអនុវត្តអ្នកព្រមអនុវត្តធ្វើតែអ្នកព្រមនេះអ្នកព្រមហ្នឹងអត់អ្នកព្រមហ្នឹងអត់បើអ្នកឆ្លើយបានថា yes I'm ready គឺបែបធ្វើវាទៅទៅធ្វើវាទៅអូខេតែនៅអ្នកគ្រូប្រាប់មកហើយថាធ្វើគ្រប់យ៉ាងតែអ្នកគ្រូដាក់ឲ្យធ្វើគ្រប់យ៉ាងតែអ្នកគ្រូដាក់ឲ្យទាំងអស់ធ្វើតាមទាំងអស់នៅក្នុងរយៈពេល2ដល់10ខែបើធ្វើហើយមិនបានផលដោយអ្វីដែលអ្នកគ្រូប្រាប់មកយកលុយពីអ្នកគ្រូវិញអូខេមកយកលុយពីអ្នកគ្រូវិញអ្នកគ្រូគ្រូឲ្យវិញគ្រប់បាតគ្រប់ស្តាំងតែម្ដងអូខេហេតុអីបានអ្នកគ្រូហ៊ាន guarantee ពីព្រោះអ្នកគ្រូធ្វើឲ្យបានធ្វើឲ្យបានខ្លួនឯងមិនហ៊ាន guarantee អាអើទៅថាអុយអ្នក guarantee ខ្លះ guarantee ខ្លះមើលផេកផងមើលផេកមានមនុស្សប្រមាណ40000អ្នកតាមមើលផេកមានប្រមាណ40000អ្នកទៅមើល YouTube ទៀតមានមនុស្សប្រមាណអ្នក10,000អ្នកតាមអ្នកគ្រូមានគ្រប់កន្លែងFacebook ក៏មាន YouTube មាន2 channel Instagram មួយទៀតអូខេ Line ទៀតអ្នកគ្រូមិនអាចរត់ទៅណារួចទេអ្នកគ្រូអាចរត់ទៅណារួចទេពីព្រោះនៅណាក៏មុខអ្នកគ្រូដែរនៅណាក៏មុខអ្នកគ្រូនៅណាក៏មុខអ្នកគ្រូដែរអ្នកគ្រូមិនអាចរត់ទៅណាបានទេដូច្នេះអ្នកគ្រូ guarantee អូខេធ្វើ guarantee បើសិនជាធ្វើឲ្យមិនបាននៅក្នុងរយៈពេល2ដល់10ខែមកយកលុយវិញមកយកលុយវិញអូខេ I don't mind មកយកលុយវិញការធ្វើផេកគឺមាននៅក្នុង course the millionaire សាររយការនៅក្នុងផ្ទះមានការបង្រៀនធ្វើផេកនៅក្នុងនោះតែម្ដងអូខេយើងចូលមករៀននឹងយើងដឹងតែម្ដងពីការធ្វើเนาะ you ready I am ready okay I'm ready បងលុយចូលទៅរៀនហើយទៅធ្វើតែម្ដងប៉ុន្តែអ្នកគ្រូប្រាប់អ្នកត្រូវតែធ្វើវារាល់ថ្ងៃមិនមែនធ្វើតែមួយថ្ងៃឈប់វិញមិនមែនទេបើកន្លែងនឹងស្រួលមានគ្រប់គ្នាហើយបើកន្លែងនឹងស្រួលគឺអ្នកគឺមានសបោអ្នកមានលោកគ្នាអូខេទេប៉ុន្តែអ្នកដែលចង់បានមិនព្រមលះបង់គឺនៅលើទឹកដីនឹងអត់បាននេះលើទឹកដី YouTube ទឹកដី Page Facebook នឹងអត់បាននេះអ្នកដែលចង់បានត្រូវតែព្រមលះបង់ព្រមធ្វើបើអ្នកជាកូនអ្នកក្រអ្នកជាមនុស្សដែលចប់ទាំងទី9ដោយអ្នកគ្រូមលីនដាអ្នកមកធ្វើកន្លែងនេះអ្នកត្រូវឲ្យពីព្រោះអ្នកមានភាពអត់ធ្មត់ខ្ពស់យើងជាអ្នកក្រអ្នកជាអ្នកក្រអ្នកគ្រូជាអ្នកក្របើយើងគ្មានលុយប៉ុន្តែអ្នកមានកម្លាំងអ្នកមានកម្លាំងដូច្នេះហើយអ្នកត្រូវតែយកកម្លាំងរបស់អ្នកទៅដោះដូរវាមកកន្លែងហ្នឹងគេមិនបានត្រូវការបរិញ្ញាមកពីណាទេប៉ុន្តែគេទាមទារការធ្វើពីអ្នក consistency ភាពបន្តបន្តរបស់អ្នកធ្វើរាល់ថ្ងៃរាល់ថ្ងៃអ្នកចប់អ្នកចែកអ្នកគ្រូប្រាប់អ្នកស្រឡាញ់អ្នកគ្រូស្រឡាញ់កន្លែង YouTube នឹងដោយសារឯងស្រឡាញ់ Facebook ឡាញ YouTube ក៏ស្អីពីព្រោះនៅកន្លែងនឹងមិនថាអ្នកឯងកូនអ្នកណាទេអ្នកឯងកូននាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏ឲ្យអ្នកឯងចប់ degree ណាមកឲ្យអ្នកឯងចប់ master ណាមកក៏ដោយ
phần tay bao sân chỉ nhẹ cho mà tập đầy Facebook cứ start from zero dương smile kia tại đâu cái lại nên cứ view win win each other đâu view fan đâu tại đâu cứ view smile kia tên nhà đâu smile kia tại đâu bao thay phim miền miền zero tam ok đấy miền miền zero tam nâng hơi nhẹ lưu cho chặt bài nâng thằng này anh cô nhẹ miền bắn na rồi nhẹ anh cô nhẹ na rồi nhẹ anh chọc na na rồi phần tay bao nhẹ mà không tập đầy nữa cứ nhẹ start thay chậm lại chờ nó chậm nốt chờ nó chậm nốt để không chờ lại chờ đôi khi chờ đôi chân một đại kiếm chờ đôi khi bài mất vì tôi cảm vì bài bài nhạc tôi trôi chân bài nâng một cứ bài sao lại bài nâng vui vì smile thì smile sực thì nó bảo dân chỉ nhạc thôi ca nơi hàng ta đấy nhạc ai nâng cái miền ấy bài bài nhạc miền sai miền sâu mà này miền sai miền ấy chúng ta làm bài trôi được thôi cái lại nâng bài còn tay lại nâng miền đi mình đi mình miền này khảm rồi nhạc chọn với cứ nhạc ta được chọn làm vì zero thay cái bọn này tới bằng vi zero ok zero three month is it possible nhạc cụ bảo mà three month is possible cứ depend on you ok how many video do you post every day ok how many video how you cứ như vậy nhạc cụ như thế nhạc ta active hold active hold bởi vì nhạc thay cái bọn này quiet thì tài thay cái bọn này quiet thì tài đẹp không ok trong riêng tạo bóng bạc tạm nà nè kru miên ế xí lửa miên bóng inbox cho mọc trong page nâng tay mình đó inbox cho trong page nâng miên ế xí lửa môi nâng quỳnh mùi ok nâ chắc là anh ABA cứ nhé rùa tỏa bạc nè kru hạ tật bạc nè kru nè kru nè kru đại corona vay rồi chọc kru nè kru tới chặt chạy kru nè tầng ọt tay mình đó ok ok inbox cho mọc trong page nâng tay mình đó inbox bê lấy nâng bạc admin ha trong riêng the millionaire sang lôi đời ca nơi khnông tia vì bố nhạc rung linh ná sang lôi đời ca nơi khnông tia thơ ca nơi khnông tia mình thắp liên công rật ná nhạc rung thơ ca nơi khnông tia sơ bài sơ bài ai hot pi đầm bông sơ bài nơi bê rời dạ về bài em nâng mình tên là nhạc chọn bàn nhạc rung chưa tha nhạc mình chọn thơ ca hô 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 ngay nhạc mình chọn nơi bê rời ngược làm cái thơ ca tên vui tập thơ ca vui tập thơ ca ngày nào còn chân nè cứ chưa thằng nè mình chọn này rồi cho nên thôi nè rồi đây hot pe nâng giá pe mà chnam pi chnam ao anh nào cũng được bọn nè pram chnam bọc chnam đây hàng mục tiền sờ bài ok đấy hàng mục nó nè công suơ rồi giá pe khay rồi nè cứ chia cái the boss cứ mê hôn anh bảo nè suơ ha thưa mai mà ngày mà bán lôi anh nâng cứ cái hàng thà employee mindset cứ thưa một ngày bán thưa một ngày thưa ngày nào bán lôi nè kêu màn ngày bán lôi nè kêu phong màn video bán lôi nè kêu nâng cứ employee mindset cứ cam co mindset ok cam co cái mindset cam co mindset ok bộc lực mindset đại su bài nè bị pru tại thưa cà phím nhưng tại cà lôi phím cứ miền tại bộc lực kế đi vận tải bữa sinh nhật nhẹ thưa thu được cách mình men thưa ngày nào hãy bán phím mình nhẹ tới là sang cái làng sang cái làng vì thế nào nhẹ tới là buộc cài mindset của bọn nhẹ nè cầm bông tài phái thì mà chặt cầm hôn nè cầm cặp đôi khuôn ai nè cầm thái đôi khuôn ai rồi cho nên nè cầm xua thơm mái ban mán lôi nè kêu học mán video ban lôi nè kêu anh nâng mình men chi mê đi tại vì chi self employed mindset bộc lực cái để xua bên nâng tại nè mình chỉ bộc lực cái mày nè cái chỉ mê cái mày nè ok anyway guys cho nơi cầu bờ tây tạo băng tam na này kêu nơi tạo cầu bờ tây băng tam PayPal bờ sân chi nơi Australia băng tam account bờ này kêu dài bắt đầu vận tải bờ sân chi nick băng tam PayPal cái tam PayPal nó gặp hà băng tam PayPal cứ admin nhà PayPal rồi tầm lại mấy bên này kêu tầm lại bay rồi đô la ok tầm lại bay rồi đô la nó anyway guys trong đăng ký qua mình time được bao the millionaire sang lôi đại ca này không tiếc inbox cho mau không nâng tài mà đón không pay nâng tài mà đón ok pay tài này kêu cùng một live nữa nè pay mua tham Melinda chạy cùng lê trong này đăng pay tài này kêu cùng một live nữa chat mà rồi mau nhà xa mà rồi tài mà đón nó nhà xa mau hỏi để tầm lại thằng này đi miền bắc nam tây ở hỏi hỏi nhà kêu nâng dục từ này mau bắt time tiếc hoặc nhẹ có comment bạc hà nhẹ chọn bàn ở vầy nhẹ cử rút tới strong comment bọn nhẹ dược màu tập dược màu thử ạch bọn áo dược màu like rồi có dược màu thử video áo nhớ xâm rập ngày ní nhìn nhóm Melinda xong rồi lìa chụp nhé nơi video cài bye bye.